Ee. Like. Hello, nan dam cio hna maw? Rungtla au thawng in nan kut kan vun in tlaih ṭhan hna. Tuzaan September ni 8 kum 2023 Rungtla au thawng in hi bantuk in ton khawhnak caan ṭha kan vun ngeih ṭhan caah kan i lawm. Hi tuzaan hi keimah Zabiak Lian nih host ka rak ṭuan lai. Co-host ah Henry Salai, cun kan hin Hakha CDF Sport Team of North America EC ṭuan liomi Pu Zabik Thang nih a kan ṭhutpi. I amah sin zong biahalnak maw silole biaruah biacah biachim duhmi tete zong kan vun ngai lai i cun ka hin GS GS1 Salai Ngun San Aung zong nih a kan ṭhutpi i amah sinin bia tampi kan ngai lai. I online zong in siaherhmi, theih duhmi a um a si ahcun kha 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 vun hal khawh zong si lai. A si khawh cun cover khawh kan vun zuam dih lai timi te kha vun chim ta ka duh i kannih Biahmaiṭhi bantuk vun chim lengmang a ṭha ka rua ti ka ruahmi cu kan hnulei zarh te ah khan kan upa pakhat nih a rak ka chawnh i Rungtlang au thawng le Hakha CDF Sport Team hi nan i khat maw tiah a rak ka hal. Cun Hakha CDF Sport Team hi a dangdang in kaa dangdang in bawmhnak dan a um maw North America chung hin ti kha a rak ka hal i tlang kan aunak kum hnih leng kai kum thum chung lut cang. Cucaah cun theih khi biahmaiṭhi hin vun chim lengmang a herh ko rua tiah ka ruah ruang khan atu tiang zong hin vun halmi an um pah ca khan Rungtlang au thawng cu Hakha CDF Sport Team of North America nih form mi a si i cucu Hakha Sport Team of North America cu Canada le USA fonh in derhmi a si i Cu ahcun Hakha CDF kan timi pawl vialte hna cu zeidan si tiah cun Hakha khua i khuasami vialte hna le cun Mi-e peng le Zokhua peng le Senthang peng vialte fonhmi kha Hakha CDF timi cu a si. Hakha CDF cu Battalion 1, 2, 3, 4 kan um. Cucu vialte cu Hakha khuachung i khuasami vialte le pengtlang pawl kan si i Senthang peng belte kha tlawmpal te story tlawmpal te cu aa dangmi cu um nain khakha cu detail in vun luh kha a herh ti lem rua lo ti kan ruah ca khan makhat ti khan ka vun ngol ko lai i tuzaan ah kan i ruah dingmi hi atu lio ah dothlennak kan kal kan tuahnak chungah kum hnih le cheu kum hnih le cheu kum thum chung kan lut cang caah zei dirhmun dah kan phak i cun dothlennak a tuah cuahmah mi kan fale pawl tah kan ralkap pawl tah zeitindah zeidah nan lungthin zei vial dah si nan tha chia maw nan tha der maw ti bantuk le cun a bawmtu hna zong hi kum hnih leng kai kan kal cang ca kum thum chung kan luh cang caah zei ban an re zong thei zong si men lai sinain a kal lakah zei bantuk thinlung he dah ral na kan dohpi herh rih ko timi tete zong kha Aung sin in khan GS1 sin in khan kan vun ngai te lai i tuzaan ah kan chim theo tawn. Rungtlang au thawng cu Hakha CDF nih derhmi a si caah khan Hakha kong hi tam deuh kan chim tawn. Hakha timi kan telh lengmang caah nan hna luh tikah khan rak chiar hrim hlah seh. Hakha timi kha thlongh in a dang vialte kha issue kha a khat dih tawn lengmang ko. A min in Hakha CDF nih derhmi a si caah khan kannih Hakha cu timi kan chim a tam zong khan phundang a ruah hin lo tein Hakha CDF nih derhmi a si caah Hakha kong tu an chim tiah tukhan kan theihpiak law CNA Cun CDF dangdang peng kip cio tlang kip cio myone lei in siseh CNDF a dangdang pawl vialte hna zong kha PDF zong an biapi lo tinak si loin kanmah kan cover mi chung te tu kha a si timi tu kha kan theih pio timi kha biahmai ṭhi bantuk i sau nawn ka vun chim ta i a zeizong atu zan hi kan hlasa pawl kha Ruahlopi in atu hi tlangrai nganpi um rua ka ti. Keimah zong kha zarh hnih a luan lio khan ceilak te ka zaw ti bantuk khan tlangrai nih a tlaih hna i an cum a pi an khu an vei caah khan an ṭhut khawh lo caah tuzaan hi biaruahnak lawng te tampi kan vun ngai lai i timi te kha share le like tu kha vun kan tuah law ṭhut sawh zoh sawh lawng si loin Atu ah tangka lo cun North America zong si ko, ram dangdang tat country kan ti ko lai cu zong ah bill peknak ding cun tangka herh. Cu bantuk siam ral dohnak zong tangka herh cu. ral he vaim lo mei phok in caku khai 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 e vun puah khawhmi si lo ti bantuk tete zong kha vun theih khawh vun zuam hna si law ngaihchiat chawva zong kan leng u law lai le sia zong vun kan tuah hram u timi te kha vun chim tak du i aw nangmah lei tu ah dairang ka kal colh ko lai i theihternak kha cu an in theih dih cang ko ah ka ruat asinain nangmah tu nih khan a thar in i theihternak hei ti bantuk tete hna kha vun chim in le biahmai ṭhi bantukin nangmah nih na vun domh duhmi tu kha vun kan ruah law cuticun biaruahnak lei question bantuk lei zong khan kan vun kal te lai i kan hnulei zongah online chungin kan hnulei zarh hmasa masikha mah zong khan a ṭhu duh lo ah Hakha CDF cu zeihmanh an in rel hna lo ca si ah cu bantuk kha bantuk pawl kha tampi online khan ba chim le barel kha an an um pah ngai. An kan chawnmi zong khan um kha tik khan zei bantuk dirhmun dah ka ṭhut duh lo si loin line a ṭhat lo mi le ruah khati chene kha nang min na va thei dih ko ca khan na dirhmun le Hakha CDF minung sin laklak ah Hakha CDF ka dawt lo cu hodah ka dawt lai ti bantuk zong kha nangmah nih khan kan hnulei zarh na ṭhut khawh lonak kong zong kha mipi lei in khan theih an duh pah ca khan an chim hnih khat ca khan nangmah nih khan na thiamnak khan i theihternak le cun na mui kha naa langh khawh si le naa langh lai i a line ṭhat tuk lo si le na aw lawng zong khan vun chim ding khan nangmah tu kha ka vun in sawm. Na siarem ning te vun hmang sa ding. Te Pacific ka damnak ram a kan hruai i ral le sa lak ah tu bantuk in DF Hakha dothlennak kan tuahnak caah a herhmi Tingun chawva tawlhawlnak Kawlram tlang pet ah na ton khawh hna caah Pathian min ka thangṭhat. Pahnihnak ah tu bantuk in a ka sawmtu tuanvo ngeitu upa te nan zat cung ah kaa lawm i cu a kan zoh kho rak kan ngaitu le tangka a thawh laitu like le share a kan tuahtu a kan mipi vialte nan cungah lunglawmhnak le upatnak ka ngei ti kha hmaisa vun chim ka duh. Cun hika hmun in kan miphun dothlennak caah nunnak a pe cangmi hna a kut a ke pumtlang tling loin a um cangmi hna kan hawile vialte kan in philh hna lo. Kan thinlung laifang ah kan in chiah hna. Kan upatnak sang bik minung lak ah cun upatnak sang bik kan in pek peng hna ti zong kha hika hin vun langhter ta ka duh. I Biahmaiṭhi si ko caah khan tawite cun khua ka vun i zuam lai i tunai host nih a vun ka ti bantuk khan kei hi Victoria Base CNF camp ah khin Stand headquarter ah tumvo ṭuan khan kan ti lai ti tumvo ngei tumvo pekmi ka si caah hin hika hi kan ni hi Kawlram tungkat kan hmang kho lo. Kawlram puan kan hmang kho lo i India Farkawn lei in a rami Lai hi kan hman tikah Mizoram lei hika Farkawn lei nak a ruh a sur ti bantuk mei a rat lo electric problem khat a um a si ahcun camp hi kannih pawl phone nih a hmangmi pawl cu Lai kan hmang kho ti lo. I atu zong hi Pu Thawng te Chin Thang te an umnak ah zingka cun ka rak kai i anmah hi an hi wifi an nei. Caah cun wifi in hin cun khat in aa thu kho. Kan hnulei ah khan cun tam chin caah khan si. I voikhat te kha Chinland Club nih an ka sawm ah khan mah mah tan te kha ka ṭhu kho. Cu dah lo cu Global Chinland Club an si zong ah Rungtlang Vaurawng si zong ah khin an ka sawm hi a um pah ngai nain Lai tlamtlin lo ruangah a ṭhut khawh lo tam deuh. Hi a sinak ah Vaurawng te hna khi cu tu le tu tein hei caan ka kuat in ka pet let ah khan Aizawl ka um caan hei ti bantuk Farkawn nih rian herh in ka kai caan hei ti bantuk khi an i ṭhial ve i makha a bantuk khual ka tlawn i lai ṭhatnak hmun ah khan cun tlamtling ko. I camp bak i ka um ah khan cun cun kan hnulei tu khi cu zero si. Kannih kan umnak inn hi kan inn chung in hriamtlai kan hmang kho lo. Inn tual ah khin thingkung tang te ah ṭhatnak khat um. Cuka te cun chun i lai kan hman zong hin kan pu cio hna. Cuka ah cun he hlan lio lai khuate na mitthlam ah nan nan hmuh pah ko lai. Khuachung ah lai ngah lo i khualubo an kai hi ti bantuk thlacam ah an kai hna i a bu bu te an ṭhu hna i ti bantuk pawl kha nan hmuh tawn lai kha bantuk kha kan si. Cucu zingka i atu kanmah boruak a rung tlang au thawng i caan nan vun khiahmi kha ruahsur caan hna aa chan ah khan cun a zeiti hmanh in khin leng i ruahsur lak ah va ṭhut hau khi ka lai ṭhat lo le dang khat cun situation nih a pek lo kha dang khat kha ruangah khan kan hnulei kha voi hi kan phun len lut cang ti ka lut hnik zeiti hmanh in khin Zoom link kha aa kau kho lo nak nih a tei lo. Kha ruangah khan ka lung ṭha lo tuk ve. Ṭhut duh lonak um lo. Ruangah atu lio ah keimah nih ka lungthin put in cun The Whole Chin timi Chin Nation Building ka dirpi a hmaan. Nain kha nation building dirpinak ah CDF Hakha zong hi pakhat maw te pakhat maw kan si ve timi kha ka zumh thiamthiammi zong a si i cun nihin ni ah atu lio ah full-time bak in rian ka ṭuannak organization pakhat a si caah kha bantuk lungput kha kanmah organization ah i tel duh lo i midang tuahmi lawng ah khin balar duh phun he ti bantuk i cawlcangh kha hrimhrim lo timi kha thau pah nawn tein fianh ta ka duh kan dirhmun te hmailei zong ah ning kan sawm tik paoh hin kan ku kho zungzal theng lai lo. Hi hei in raltuk dirhmun a si tikah tahchunhnak ah na kan sawm caan i kan ti i a dangdang a tlamtling ko zong ah tahchunhnak vanlawng a ra an ti ahcun kan duh duh lo zong ah hi a himnak hmun ah tlik kan hau. Ramlak deuh ah maw bom banker chung ah maw ti bantuk ah khan kal kan hauh tikah khin ruah opi zong in thil ke bukbek te a minute tem chung ah aa thleng khomi dirhmun kan dir caah kha te kha biakhat nan kan theihthiam a hau timi te kha ka han van nolh chih ka duh. I tutan kan dothlennak ah hin phunphun a um. A phu kha kan chuah hnu in a kuaimi an um, aa ṭhenmi zong kan um. Cun tahchunhnak ah tlawngpai ngi a phoih an ti i i fonh kan hei ti hama Mahamai Alliance in thawknak i aa ṭhen ciami zong kha a hun i fonh a hun i funtommi zong an um. Cun miopai lei ah dang tein aa kom deuh vemi phu ti bantuk zong khi um cio a vun si i atu lio cu zei zong ah kanmah tein thok te bak in dothlennak a thok ka tein a rak dir vemi kan si. Hi kan rak dir lio zong ah hin kanmah thawn nawl ngaih duh le phaisa a lut te lai i zeimaw kanmah caah a tang te lai ti bantuk ruahnak le hlawknak ca pakhat hmanh aa tel lo. Hi Texas Khar nih Falam, Thantlang, Hakha kan rak i tel mah lio ah hin KKG in a tel. Mah phuli he camp kan um lio rak si i CDF timi kan rak dirh rih lo. KKG zong rak dirh ve rih lo. Kale ti khin rak Nain nan theih bantuk in khan Kalaymyo Tahan hrawng ah cun an rak i kap cang. Mah Khan bia a kan ruah i khah zei si zong kan cu NCA in a kal liomi kan si i NCA hi an ningcang kan zoh ta rih lai. Ruahchan awk um maw um lo timi vun zoh ta rih a hau. Caah CDF, CNF, NA min in tak awk ṭha lo. Cucaah cun CDF timi kan dirh lai i nan tang nan tang cio ah CDF tiin nan um lai i cun CDF min in cun raltuk a si lai i CNA nih hriamnam zong a si khawh tawk a ngeihmi paoh kha kharatnak ah a hman lai timi he khan i fonh in ral nan tu lai i kannih nih political thok lei kan ti tein mah he peace lei kha peace lei lam kha kannih nih kan bawh rih lai i peace lei lam lawng bawh awk a ṭhat lo in kah a hauh ahcun kha CNA le atu CDF kan vun timi vialte nih khan CNA zong nih thazaang dihlak khan a hman lai i CNA tu kha behind the screen in a um lai i an min CDF min a si lai i a thazaang cu CNA, CNF le CDF timi Kanmah tein CDF Hakha tiah kan dir lai timi idea zong kan rak ruat lo. CDF timi min zong kan rak ruatmi si lo. Kanmah CNF CNA nih a kan phuahpiakmi min si. Cucaah cun nihin ah hin hiti kan dir ve tikah hin CNF kan doh ruangah le lungrual kan duh lo ruangah si lo. Hi cuticun dir a si ve cang tikah ramlak te ah kan ramlak ah kan kan kal cang ral zong kan tu ve cang. CNF CNA zong nih thazaang tampi a kan bawmh. Meithal an kan hlanh. Rian le kuan an kan an kan bawmh. Raltuk an kan chimh. Raltuk ding tang security a kan a kan serpi a kan tanpi ralram zong an kan hruai a kan tantak i kan ṭuanpi ko. Sihmanhsehlaw kan min zong aa dan ve bantuk in khan kan umnak zong kha NFCNS tiah bu um kha awk a ṭhat lo tikah kanmah kan tangtang ven a hauh ve tikah kan umnak hmun caah inn saknak zong tangka kan herh. Ei le din zong tangka kan herh. Cun ralkap kan si tikah thilthuam uniform zong kan herh. Hi kan ralkap nih hrukmi uniform hi a ding bik pawl ahhin zun khat ta Kawlram tangka in 60, tingkhat, tingkhat le 20, tingkhat le 60 kha tiang si. Ka den hi tha deuhmi den duh ahcun tingkhat le 20, tingkhat le 50 te hna an si. Hi vahpi deuh nih harsa deuhmi nih kan i denh khawhmi hi tlawm bik ah 40, 50 an si. Cuahcun kan lukhu in kan ka den tiang bantuk ahhin ting hnih leng hrawng a ciah. Cucu hika na tangka kan hmuh lai. Kan rian vialte kan kaltak cio i kan sianginn kaimi kan kaltak, kan rian kan kaltak, ramtang ah kan um. Meithal zun khat ah zeizat si nan theih. Puan zakhat kan vun thlah a tangka zeizat dah a kal. Kha bantuk in khan thil kha phaisa kan dir cang tikah caah cun kan i todal a herh ve kanmah tein. Kanmah tein ngandam lonak zawn ah sii ai kan herh, aa khawng aa hliammi caah phaisa kan tangka kan herh. I cun kalnak cycle zong kan herh, petrol zong kan herh, motor zong kan herh. Caah cun nihin ni ah Hakha peng in tangka kan kholh ve mi hi hi tangtang dang hi kan lung aa rual lo ruangah le CNF hi kan doh ruangah si lo i nihin ni kan dirhmun kan sining nih tuah lo awk ṭha in a hun kan phak caah ralhrang ruangah hihi kan tuahmi a si i kan lungthin a ṭhancheunak le mi kan ruah lonak ruangah a si hrimhrim lo ti te zong kha ka han van chim ka duh i nan ralkap hika lei a ummi nih a kha CDF kha in dir hi cu thiam ti lo. Cu zong ah CNA ah kan fonh ko lai hei ti bantuk maw asiloah a kan nih Hakha CDF cu kan kho ti lo CNA tu rinh ko hna usih ral kan tu ti lai lo tiah kannih cu kan i din deuh ko lai tiah kan ti hlan chung paoh cu Zeiti zong ah hika ah ramleng ummi nanmah bochan si ko. Kan chung ummi zong nih kawpi alu an tam an cin tawk tete an thaithlak mi chung in an si khawh tawk an kan bawmhchanh. I nanmah leikap kha tangka thazaang kong ahcun a bik tein Pathian le ramleng ummi nanmah nu le pa u le nau bochan nan si ko caah nan hmuhmi chung tein nan ei duhmi te zong i sum in le nan cawk duhmi te zong i sum in tuhan na kan zohkhenh bantuk le nan hngakpa na kan temh bantuk in pehtlai in rak kan zohkhenh rak kan dirpi ko u ti kha hin sawm le nawl cun vun fianter pah chih ka duh. Ni cu vial cun keimah le kap chimmi vun si selaw biahalnak le kap tu ah khan biahal ning hoi in a leh khawh ngai ahcun leh khawh ka zuam than te lai tampi ka lawm. Na vun na vun kan chim i a lawmh tuk na tuzan cu na line zong vun ṭha a lawmh tuk hringhran i mipi zong kha lai le share vun tuah law cun atu kan chim bantuk khan question hal dan duh mim cun atun Salai Aung zong atu GS kanmah Hakha CDF GS 1 a si. Cun amah he ki vaim lo CDM rak tuah ka sana rak piah ka te khan vun chim ko cun ralkap pawl zong ka kap u ka thi lai ti bak e a dir awnh mi kha si ti kan theih dih ko. I tuna zong khan fiang tein a vun chim dih ko e. Ka hin lai lei cu caan tampi ah nikhua zong chiat caan um, line ṭhat lo caan zong um, kha bantuk te kha um caah khan kan lakah mipi deuh si loin khan amah pumpak khika lei vei ah line ruang le nikhua ruang tu a si timi tete le cun kan nih Hakha CDF hi atu kan chim lengmang mi bu dangdang kha doh le kalh le zeirel lo si loin amah le a zawn a dirhmun te va si rih ca khan hiti khan heh tiah si khawh chung in ṭan kan lakmi kha si timi zong kha fiang tein a vun kan chimh caah khan kan i lawm i na cung ah lawmhnak tampi kan nei. A hleice hrimhrim in tuhin nan nih le cu zinglei pasarih fai hrawng lawng si men le deuh ti ka vun nazi ka vun zoh thiam cia lo i tuan taktak in thawh i tikhan caan na vun kan pek ca zong kan i lawm timi te zong kha a vun chim ta ka duh i tuzaan hi hlasa an um lo caah ubik kha nangmah nih hla vun kan sak piak ka vun ti lai ka ti nain a chan chungah hla fung khat hmanh sa bal rua lo. Vun fial awk cu a ṭha cia hui rua lo ca cun a zei si zong ah khan vai ah biahal nak lei vun kal hlan ah keimah nih kaa kenmi si lo le keimah nih kaa tinhmi biahalnak vun kal hlan ah ka co-host kha ka vun sawm ta le co-host nih Co-host ka vun sawm hlan ah vun vai ta ka duhmi cu co-host hi tu he zum lo tu ah chuah deng cang rua ti ka ruahmi si. I tuzan i a vun chuahmi a vun kan vun chuahmi hla kha kan co-host Henry nih aa thawhmi si. An nih pastor zong caan zeimawzat rak ṭuanmi si. Theology zong saupi zeimawzat master degree ma si MTH ka vun theih lo ca khan amah zong nih har le vun chim pah ti le zia pastor cu na ṭuan ti lo ti vun hal i tu cong a kan fial i meheh lawng ti an si ti bantuk a chimmi kha cu si rua lo midang deuh an si rua i Pu Henry kha ka co-host sin ah tiin bia bia dangdang vun chim hlan ah zei ruang dah kha kha hla ti kha lungpi cungah ka nunnak um timi te kha kan himnak lungpi timi kha naa thawh timi te zong vun kan chim pah tuah law cun nangmah nih na siaherhmi mipi sin vun chim duhmi zong si lo le mipi sin chim duhmi na neih si le tam tuk na chim lo i question na neih a si cun awng awng sin ah khan question na duhmi kha na vun hal te lai timi te kha Henry nangmah caan ka vun in pek. Zan caan ah Rungtlang authang rak kan lengmi vialte ngakchia bik in upa bik tiang nan cung an i lawm. Hi bantuk i thawngpang rak ngeih le kan ram chung i raltu liomi hna sin i an aw an kan ngeihmi hna zong hi hi bantuk ngeih ding ah caan kan rak pekmi zong hi ṭanh timi zum khi si ve. Raltuk timi khi zian le kuan va lak i va ṭhuat theng lawng khin kan ruah sual men lai. Ṭanpi timi cu khi si ko. Hika rak kan ṭanpi tu vialte he nan cung an lawm, nan thlacamnak lawng si loin nan ngaihchiah nan chawva zong in pekchanh khawh rak i zuam u timi kha hika zawn hin chim ka vun duh ṭhan. Tuzan ah vei nih Salai Aung Aung nih chim cang bantukin Lailei zong ah kawpi an ṭam a bawmmi hna an um. Anmah le an ti khawh tawk te cun ramdang in an herh bikmi cu phaisa kha si ko. Cucaah cun kan ralkap an ṭhawn khawh nakhnga dingah zian le kuan an herh, ei le din an herh, umnak an herh, fenh an herh. Thazaang chuah khawh cio rak i zuam u timi kha ka hin pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak ah hla kong zong khan a vun hal ZBC hla hi ngaih hna a ṭha dih ko. Nain mah thengtheng te kha zeidah ka rak i thim tiah cun minung kan himnak taktak cu Pathian lawng si. Vanlawng zong rak kan tu ko hna seh, bom zong rak kan chep ko hna seh, miakpi zong rak kan kap ko hna seh, himnak kan petu taktak cu amah Pathian si. Zumlotu pawl hna a sertu zong khi Pathian si, zumtu an sertu zong Pathian si. Zeizong vialte control tu cu Pathian si. Ca khan mah hla te kha ramchung ramleng ummi kan zapi te caah Pathian sinah thazaang kan laknak, Pathian hi kan himnak, Pathian hi kan ṭhawnnak, Pathian hi number one, number two zong Pathian, number three zong Pathian. Kan thih hnu kan thlarau ral kan tuk cuahmah i kan va thih sual zongah kan thlarau a himnak taktak cu amah Jesuh Khrih sin lawng um timi te tikah a thar in van thei ṭhan hna si tinak caah mah kha ka vun i thimnak kha si. Atu ah hika hin Salai Aung Aung zong tuan deuh ah zei ruang dah na rak chuah khawh lo timi zong kha fiang tein thawng a rak ngaimi vialte sinah na vun thanh ne kan i lawm. Tuzan caan zongah kei kha biahal ding kha tampi ka ngei lai lo na ti khan hika zawn nih rak kan ngaimi kha nang biahal duhmi khan tam ngai mah hna pawl tu nih khan kan u kan nau hna nih online bia an rak in hal thluahmah lai mah tu kha phit khawh na rak zuam lai phit awk a ṭha lomi si lai hi te hi cu timi kha cu nangmah nih hrial khawh chim ding tu kha cu rak thleidang thiam te ko law. Hika hin Hakha CDF EC New Jersey ummi Pu Zabik sin tu ah hin biahalnak a ngeihmi te kha chikkhat te vun hal ta seh law macun a dang i hal ding ummi tu kha kan vun peh ṭhan te lai. Cun keimah zong kha caan kan ngeih si la chim khawh ṭhan ka rak zuam te lai tampi ka lawm. Caan nan van ka pek i tampi ka lung aa lawm keimah zong. I hi bantuk Rungtlang au thawng ah hin khuachel ahcun ka ṭhu pah natein kei hi biachim holh rel ahcun a thiam lo bik ah hin kai tel i ṭhut hi a duh hrim ka duh lo. Sihmanhsehlaw vei kan ram le kan miphun hi ṭha te kan ruah tikah hin kan lung a fak ve cio. Zeiruang dah biachim holh rel kan thiam lo, zeiruang dah kan hruh? miphun vialte lakah santlai lo bik kan si timi hi kai fian ve tikah hin keimah zong ka lung a fak i ka si khawh lo ve ka thiam lo bu te hin tuzan ah ka rak ṭhu i hlasatu ka zoh hna an um tak lo tu kha hlasatu ding hna an ka rel la ti hi ka van phang e vai ka hi Pu Za Biak Lian nih a van chim dih cang. Hla cu ka sa pah ve ko natein vai COVID um hnu cun ka sa kho ve ti lo. I vai a ṭhuttu ka van ṭhu sawh ve ko lai i a pakhatnak ah vai Salai Ngun San Aung siseh vai mipi chawva in a dirkamhtu nan zate cungah lunglawmhnak hi ka van chim ve pakhatnak ah. Zeicahti cun naite thawngpang kan theih ning ah Min Aung Hlaing nih Laitlang ka uk kho ti lo tiah ai vun khan i kha hrimhrim kha ka lung a si tuk. Hlan ah khan cun Laitlang hi cu vei Kawlram a dohtu hi vei kanmah kan dohtu ah zong hin vei ai chia lo ti phun khin nek ngai ti khan bia rak chim. I Laimi cu zei rel lo phun tuk in bia rak chim i Pathian fa kan si ha kan thei lo. Kannih Laimi cu pakhatnak ah Pathian aa bochanmi kan si i kan Pathian hi kan tei hna lai lo ding hi a theih i anih a ṭhawnnak Baibal ca hi Khrihfa kan si bantukin a rel dihmi zong kan um lai, rel dih lomi zong kan um lai, a rel dihmi nih cun nan theih dih lai i ruah le ṭek le rial in le vei tilian le a phunphun in mi nunnak hi amah khuachung ummi kan nunnak hi a kan lak khawh timi hi pei Min Aung Hlaing nak hin kanmah hi kan dawt deuh timi hi kan i fiang kan i fian ah ka duh. Mah um Pathian a zummi kan si i nihin ni ah vei hi tluk hin kan tei hna hi Pathian nih mipi nan lungthin cungah chaw le va a rak thawhfialnak le thawhsiannak, thawh khawhnak, rianṭuan khawhnak an pek hna i nihin ni ah Laitlang CNA, CNF, PDF an si ah nangmah le keimah nih a caan a za cang tiah Pathian nih a kan dohter i Nihin ni tangka kan thawh chawva kan thawhmi hin nihin ni ah thilri zeimawzat siseh fale nau kan ralkap pawl eidin hnipuan an herhmi ah chanbau lo tein tangka nan rak thawh cio hna i mipi pakhatnak ah vei nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi kha van chim ka duh i thawh zungzal ko hna usih. Kan tei dengmang cang. Tlawmpal te lawng ai duh i nan lungdong hlah u. Nan thawhmi hnihkhat hi rian a ṭuan ning hi Min Aung Hlaing nih ka uk kho ti hna lo tiah vei ai chim cang hi. Hihi nangmah nih na doh ve ruang a si. Keimah nih ka doh ve ruang a si timi hi lungput hi ngei hna usih. I vai a zei a si zongah van tho cuahmah rih ko hna usih, van bawm cuahmah rih ko hna usih. Fangkhat fang hnih te zong san a tlai tuk. Ka lei i kan ralkap ti le rawl an herhnak ah siseh, vai hriamnam an cawknak ding ah siseh, an herhmi hi a tam tuk hringhran i atu zong cu vai ong ong zong cu pakhatnak ah van hal ka van duhmi cu biahal zong hi kei cu hiti a thiam ngaingai mi zong khi ka van si lo. E van ka thei thiam lo chim awk ṭha lomi kha cu vai nang nih thleidan van thiam ko te. Mipi nih har tuk hin kan in chia hna maw timi hi pakhatnak ah van in hal ka duh i cun pahnihnak ah hin nawl nan chuahmi hi Nan pehzulh maw? Nan ṭuan, nan ṭuan taktak maw? Nawl nan chuah tiah ka ti duhmi cu atu ah CDM a tuah lomi cu bantuk cu bantuk cun kan in tuah hna lai. hei ti pawl vai tender a lami cu cun kan in tuah hna lai hei ti pawl mu i zeicahtiah nawl chuah timi hi kan zulh lo ah hin cun vei mipi nih hin zeirel lonak hi si pakhatnak ah American ah rian kan ṭuan i company nih nawl an ngeih cio. Phung le lam nawl kai timi cu phung le lam maw? Phung le lam an tuah rian an kan rian a ṭuan tikah vai na absent lai lo, na call out lai lo, na call out hin nithum thlakhat ah nithum na call out khawh hei ti hna khi an kan chuah i makha. Kha tikah Ah kan rian cu ruan cu a ṭha tuk ko dah te kha an nawl te kan van buar sual ruangah khan kan bawt te nin rian hen kan phuah bak. An duh anmah nih cun an duh bak ve lo kan hawikom hawikom cia tuk kan si ko hna natein amah bel cun nawl khan chuah i kan company boss kan ti lai cu nawl ngeitu nih khan an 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 chuahmi si ee zabik na rian ṭuan na ṭha tuk ko natein vai kan in siang hrimhrim lo. Hawikom zong sau tuk kan si ko natein zei kan ti hnga kan nawl nih an phuah ruang si ee tiah an kan ti. Hi kanmah Laimi zong nawl nan chuah ahcun cucu cu tuah ding nan ti khan cun tahchunhnak ah pakhat kha nawl a va zulh lo tikah cun kha na nawl na kanmah thah ding va si ko seh. Thah dingmi khawina kha nawl a ngeih lo le vei ah khan cun Kanmah nih kan va thah hnga. Natin mah kha a thattu kha kanmah kha kan si hrimhrim lo. Mah kha nawl kan chuahmi kan nawl nih an thah timi kha kan zul kho maw zul kho lo timi te kha vai van chim kha ka duh i vai a biahal deuh dan zong kha vai na van i fiang ko lai ti ka ruah i te hal kan thiam lo zong ah khan mah te kha nawl nan chuahmi hi biatak tein nan zul maw timi kha vei kha hal ka van in duhmi si ka lawm kha. Caan ngaih la ka van pe ve ṭhan te la. Ah. A phone vun lut ta rua thu ko um ko. A vun chimmi khan a vun thei manh ko lo ma. Na vun i fiang ko lo ma. Maw khatnak ah biahalnak ṭha na vun chuahpi i pa cungah ka lawm. Kan leh kan leh khawh tawk kan leh lai ti thiang rak ve law. Khatnak ah eidin tirawl sii-ai kong ah hin nan kan zohkhenhmi cungah kan i lawm tuk i ka chim cang bantuk in tualchung ummi kan nu le kan pa zong nih anmah ei ding an kaa chung i chuah in an ngeih lo cun tete mi paoh te kan bawmh tikah cun kanmah zong ramtang um kan si tikah kan si khawh tawk in kan ralkap pawl mehhang zong kan kawl ve bak le aa te zong kan i zuat pah ve kan nung i eidin cu Chanvar fahnak le mah hna nu le pa dirkamhnak thawngin eidin hnipuan ei kong ah hin kan har lo te ning law ka palh lem lai lo dah. Nain hi kong ah hin tahchunhnak ah ral kan van tuk lio ah emergency i herhmi thilri kong hi tu ahcun battlefield bak i a ummi ralnak hmun bak i a ummi ralkap hna nih an tonmi an experience le an feeling kha ti in i biahalmi zawn ah hin kan chim hna sehlaw cu cucu impact um deuh men hnga khi sullam a ngei deuh hnga. Kei Kawlram ah tiin um ve loin financial zung he ko si zung thu i ti i overall in ka hmuh khawh kha ka chim ka ti ka chim tikah hin ralkap pawl nih kan harnak theihpiak lo ti zong ka ruah sual khawh men i cu belh ka duh i kan harmi belte cu kan ralkap zong nih an har an chim tawnmi le keimah ka feeling zong a simi cu ralkap caah cun zin le kuan meithal hriamnam har hi kan zal chungah tangka um lo zongah mipi nih nan kan pek ruak kan ei kho. Thiltha puan ṭha kan hruk lo zongah kan khua a sih lo i kan taw a langh lo ahcun okay si ra pe kan tuk lio cu kan ruah khawh. Asinain kan ral nih hriamnam ngan ngan in an kan kah, meithal kuan tawk in an kan chuat. An duh ning paoh in annih duh chung an cawl khawh lio ah kan khah na kuan kha samrel tein hmang law na kuan hi si bantuk hi na hman cangmi na kuan hi a kir ti lai lo hi man ngai tein na hman hau tiah ti Tu le tu kan ralkap kha hiti kan si i kan lungduh ning tluk in zin le kuan kan hman khawh lo i zin le kuan kong ah chimrel kan herhmi kan hauhmi zong hmun hi kan kuat ning a za lo ka ti lo. Nan kan kuat tawk zong in zin le kuan cu alu kopi bantuk in market ah va kal i va cawk awk a ṭhat lo tikah kan ram hmun in kanmah lawng kan si lo. Kan hawile CDF dangdang CNA CNF ti zong zin le kuan kong ah an hau cio. Thal zong lungduh in kan ralkap paoh kan tlaihter kho hna lo. Ralram kal ding kan vun si minung pawl kal ding kan si tahchunhnak ah auto zun auto zun kha lawng kan ngei. Lai meithal zun kha si. Minung pakul kal a hau cang. Nang hi auto i put, nang hi auto i put, nang lai meithal i put tiah vun ti khi hruaitu caah a har bak. Ralkap cio cio in si i pakhat auto piak i pakhat kha lai meithal piak cu nang cu nung law nang cu thi ti bantuk hei khin a caan caan cun tuk nawn in khin lungput khi a um. I hei tuak ko sul pathumnak khuate a bawlung kan chih le i ka den football ka den tha bak mi a ting man khat pa nih khat lei nih an i den lio a khat lei nih an ke lawng in an chih ahcun ke lawng a chih mi nih football aa denh mi kha tei awk a ṭha lo. Chim duhmi cu kan ralthuam i ralthuam kong hriamhrei kong i kan har deuhmi ti tu hi cu nanmah nih har phan na kan chiah ruang ah si lem lo nan tangka thawh awk zong cu ha ning tuk in thawh thom te a si tikah hi company ti nih pekmi cozah ti nih support nih a si ve lo tikah hohmanh nih hi kong ah cun a phi kan duh ning in kan chuah cio kho lo nan chuah cio kho lo caah cun khat te kha van chim ka duh. Pahnihnak ah nawl kan chuah te kong ah hin a cheukhat cu time limit in ti tutiang tutiang cu ti bantuk in kan chuahmi zong a um. Cun a cheukhat cu meh lei nih anmah meh peng chung caah an chuah caan zong um ve. Example pakhat tahchunhnak pakhat cu lio hi rian tampi um cio lo tikah Kawl lei ah caw vung lak i Mizoram ah caw zuar hi ngai ngai hruai an tam ngai. Hi makha cahuai pawl an rat tikah a caan caan cun Siana Khuana timi caw zawtnak thil zawtnak kha mah pawl ruangah khan a tlung tawn i khua pawl pengtlang pawl kha an pem tawn. Hi khakha meh a bik in meh peng hi thil an luhnak bik si. Thil kanhnak lam bik si. Caah cun kha kong ah khan Hakha peng ti huap in hi Pu Nun Hruai le lo ti kha kan thanh ko nain biapi in implementation kan tuahnak hmun cu meh peng kha si ko. Hi khan time limit in kan tuah caan zong cu a um. Hi kan zulh khawh tawk kan zulh dih. Kan zulh. Cun tenda kong hin atu zong hi case fa cu mah le min an um. Kan tlaih cang mi hna mu. An bia kan tlaih bia degree kan kan khiah cang hna zong an um. Cun degree khiah rih lo in process chungah a um lio mi tlaih tlaih ciami zong an um. Nain nan theih bantuk in tenda hi Hakha peng khuate ah an ṭuan lo. Hakha peng khuate cu kanmah CDF Hakha nih control kan tlaih dih tiah nawn a si caah khuate ahcun an ṭuan lo i khuapi chung tenda deuh kha an si. Caah cun khuapi chung ahcun ralhrang kha an i bochan ve anih zong nih ralhrang. Cutik ahcun kannih nih hriamnam hi va luh i kha tenda va tlaih kha duh ning tuk in kho bak lo kan i pheh lo kha cu. Kan zulh lo si lo nawl cu kan chuak kan kham nihin tiang ah ṭha tein policy kan ngei tenda kan kham tiah asinain fa kan kham timi thawng kan thanh i a tuahmi cu tihin tihin kan ti hna lai timi kong ah khan an tuahmi rian zong kha aa lo cio lo i fak piin action kan lak hna lai ti ko. Judicial officer kan ngeih caah an tang ka ṭuanmi kha an case zong kha aa lo cio lo. Khan kanmah nih khin kan dah a ṭuanmi cu kan hna lai kan ti lai ti lo nain kan kham a ṭuanmi paoh cu action lak lai ti i kan lak khawh kan lak cu cun kan theih ral kan mi zong ral ralkap kan mi zong ralkap kan ral zong an um tikah tu ka van Hakha chung i ka tuah lo ding i nawl kan tuahmi kong ah siseh nan CDMR pawl va tlaih hi ti bantuk zong hi kan cah khin kan nawl tuahmi pat lo si lem lo in khin si tiah cun nunnak pek bak in risk bak in va tuah mi thil a si tikah ralbawipa va thah maw hlawk deuh CDM nan CDM pa pakhat va tlaih dah ti a tulio ralbawi ralbawi kan ngiar that kho mu har bak that kho hna lo ralkap thawh deuh palek deuh kan thah hna i vuanci cheuh te hna kah kan theih ko a risk bakmi si a fawi lo. Cucaah cun Hakha khuachung ah va lut lengmang in va tlaih ding le va kah ding ah hin nan CDMR hi a phu maw ti ahcun nunnak thap hmuh awk ahcun a phu tiah ka ruat lo. Zeicah ti ahcun ha pakhat kan tlaihmi ruang in khan kan ral teinak caah zei ngaingai hmual a ngeihnak um lo. A sullam um tuk lo. Kan CDM Online vun tlai a vun tla a rak lut ṭhan colh le ti ka ruah e. Tunai a vun kan lehmi kha vun fiang ngai tiah ka ruah e. Vei ah nawl kan chuahmi zong a si khawh chungin kan ti khawh tawk in kan zul dih ko. Cu balte cu hika zawn ah khoika zawn ah zei bantuk dah nawl kan chuahmi kha hmual a nei deuh lai timi tu kha kan ruah ti kha a vun chimmi kha si. Awng na na vun lut kho ṭhan ma? Ko na vun thei ma? Na vun peh kho ma? Si ka vun kai kho atu kha lai pa signal tam te dau dau i video tu kha phih ko lai e. Ya. Siseh na aw lawng kha ti ko. Na video kha a vun vei tuk lo cun na aw lawng kha vun ti ko. Vun pe ko. Oh, pakhat si ko. Eh, atu ka vun min tu khan CDM tuah lo nan CDM CDM tuah kha kan pe lo i nan CDM kha a poi a kan chia lo kan tinak si lo in CDM nan CDM mar pakhat patlaihnak in khin tahchunhnak ah an zungpi pakhat khi bom va puah khawh i zungkai ngam lo in hiti bantuk mu cun a herh ahcun nan CDM mar ti bantuk khan a an thi ko lai phone zong hong ko lai kha bantuk a ngan lut mi tu kha na focus mi khi kan kanmah i kan lungput si a pakhat pahnih tete va ter khon ti bantuk kha kan tuah kho lo i cun khat lei ah doh ahcun nan CDMR pawl kan vun tlaih deuh hna kan vun rengh deuh hna ahcun khuachung ah khin CDM a tuah i Hakha in aa ṭhial lomi tungvun khan hlun pawl tampi an um ve. Hi kha pawl kha an ngiar colh ve hna. Hi pastor te thin zong in fiang te bak in bia a kan cahmi cu CDM a tuah lomi atu lio zung rian a ṭuan liomi hna an tlaih hna i thong an thlak hna si ahcun CDM a tuahmi Hakha khuachung mi hi kan tlaih ve hna lai. Ti hna si. Bantuk a si tikah khan khatlei khatlei kha za kan tuk tikah a hlawk maw hlawk lo timi kha thai pa tawn posting khawn mu mah kha te kha zoh chih pah in khin kan cawlcang ti kha van chim ka duh ka lawm. Oh, vei a van fiang ngai ko keimah ka hi hmuh ning le keimah ka hi ruah ning ahcun ti ral ka vei thingkung kan hau tikah a bar le a te kan hau ah khan cun an cawk ṭhan lengmang i ti a hram kha kan chah duahmah ahcun a ning khan thingkung ningpi khan zeitluk ngan a si zong a thi ko i kha tikah khan amah nan CDM pawl kha bantuk pawl kha kan pheh kan hau khawh hna ah khan cun than pe kho ti lai lo i a kungpi cu thi lai timi khi keimah ka hei ruahnak ka hei hmuhnak kha si te tu na van ka chimmi kha fiang ngai ko ka lawm tuk kha. Ta vaya ubikhe na na biahal mi tha alam um e adu cun nangmah he thutter lengmang na hau cang lai biahal dan na thiam ne na hal mi zong a tha ngaih nuam cun ong zong nih amah hmuhmi a vun theihmi tha te a vun pehtlaih khawh dih ca khan kan i lawm ti kha vun chim ta duh e. A dangdang ka vun kal hlan ah tuzan ah farfar le yang yang zong khan nan vun hlam ngai hna e kan i lawm. Hi hi hlammi si hi a ṭha ngai cu. Hlammi si a ṭha ngai. A chan cu an um ve an um lo timi kha aa thei ngai e. Tahchunhnak he na he ka um lo zong hlam awk an ka thei tawn lo e. Ṭha chinchin ve. Aw hei chim duhmi cu pakhat le pakhat vun i theih ṭhan kha a ṭha ti kha ka vun tinak si. Zei si zongah online comment kha ka vun kal ta law lai. Online ah biahalnak um le aw kha na vun ngaih khawh na vun theih ko lai. A detail ka vun rel ti lo. Hi hi hal ding a ṭha maw ṭha lo ti zong ka vun thei cia lo natein an halmi si caah khan nangmah na hmuhnak si ko lai caah Hakha CDF hmuh ning si loin nangmah hmuh ning hei si ko lai caah khan nangmah nih na ruahnak kha na vun kan chimh ve te lai i atu lio ah a linsa ngaimi cu ti si Hakha chungah ka ti lai cu Hakha peng or Hakha lam luhchuahnak ah CNA CNF te CNA nih zein ti lai tax kan ti lai cu Mirang holh kan i hlan ahcun i ngunkhuai ngunkhuai kha motor ngan deuhmi cu cuzah a hme deuhmi cu ma cuzah cun thil nan phorhmi cun thil nan phorhmi chungin ma cuzah ti bantuk i ngunkhuai an tuahmi kha thil dik a si maw a si lo kha kha ceih le phai le kha a tam ngai i zeiti tal in a si ko a si ahcun khualtlawng motor ngei zong vun tlawn ngam ti lo. Cun khualtlawng lamli mi thil a lami zong kha lak ngam ti lo. Ti bantuk hna um sual pingpang hmanh ah a si sual lai lo maw? Cun hi ngunkhuai lo zong in cun heh tiah a si khawh tawng herhnak paoh vun i bawmhchanh dih a si ko caah khan ngunkhuai kholh lo thengtheng in hin kholh lo hin nun awk le dothlennak he tuah awk a ṭha lo in maw a um ruang ah dah an kholh? Cun nangmah nih tah nangmah pumpak nih tah ngunkhuai kholh hi a ṭha ko, a ṭha lo, an kholh ding a si lo, a si ko timi kha na kan chim kho hnga maw ti kha biahalnak kha an vun ṭialmi si. Ṭih cia kha ka vun rel lonak a ruang cu ngeih nuamhnak tete um bantuk nuamh lonak zong um sual lai ti khan ka vun ṭial lo ka vun rel lomi kha si. Aa fiang ngai rua ti ka ruah ko ca khan kaan halmi te kha na vun ka leh khawh ahcun online zong khan na vun bih khawh ahcun a um ko ca khan vun kan leh ding ka vun sawm. Okay, siseh, ṭha tuk. Hi kong ah hin kan mipi pawl i cu chung ummi zong nih hin mihring cia hi ti bantuk in khin keimah nih minung nih a ka halmi le an tonmi tete a ka share mi zong khi an um ngai. NFTNA he zong hi kan vun i ceih ngai. Hi bantuk a tlaitu zong hi tax lei kong i ṭuanvo ngeitu ka ti cu zung i department nih rian an pekmi zong khi kanmah kan hawi le kan hei i ceih hna i hi NFTNA nih atu tan ah tax tax a lakmi hi ṭhatnak ah a lak ko. A pakhatnak ah kan ruah dingmi cu ahcun hihi bawmh tlawmhal a tlunnak ah Kawl ralkap nih kaih an rak tuah i duh paoh in khin rikhiah ngei loin an duhmi paoh an hal an lak mi bantuk kha a si lo i hi khut meiluah in tuahmi thil kha a si lo pakhatnak cu ka duh. Pahnihnak ah NFTNA nih ṭemtei in dothlennak lawng kha si loin Chinland Council, Chinland Government ti kan dirh cang lai ti a si i tu zong hi Aizawl ah kanmah CDF Hakha in hruaitu upa paruk cun tangtlang cio in khatekhan CDF hruaitu cio tel a duhmi paoh le cun kum hi kum 20 election lio i MP a tingmi chung in minung 27 NF upa in 27 tiin hoina in cun hriamtlai phu cun NF cun lo MP mah phu thum kha atu hi Aizawl ah Chinland Council charter pawl constitution pawl kal ding pawl kha sakcia pawl kha an zoh ti i lungtlinnak a um ti ahcun Chinland Council kan dirh cang timi statement a thawngthanhnak tuah khawh colh ding in confirm tuah ding ah tu hi Aizawl khuapi ah meeting an tuah cuahmah lio si. Ka vun chim duhmi cu zeidah si ti ahcun cozah pakhat kan dir cang lai ti khi si. I atu lio ah Min Aung Hlaing nih cozah a tuah ve caah cozah ka si a ti ve caah khan kannih zong nih khan Chintian Chintian cozah kan ti cu te kha kanmah mipi chungah kanmah tein kan uk timi kha mipi cozah kan ngei cang timi kha dir ti ding kan ti. Caah cun cozah pakhat dir khawhnak ding ahcun institution tam tuk a hau, a tungtlang kha tam tuk a hau. Education kan tuah a hau, cun healthcare kan tuah a hau, transportation kan tuah a hau, construction te, cun forest ram runvennak kong he ti bantuk tuah a herhmi kha tam tuk a um i department tam tuk ran a haumi si. Cozah pakhat a dir khawhnak ding ahcun a ram chung ummi mipi nih tax an pek hau. Cu zeitluk in dah US a ummi cu han tax nan pek ning kha nan theih ko lai. Hi cu tax kan pekmi cu pakhat hnu pakhat pa nih a ei dingmi kha si lo. Kanmah mipi te kanmah mipi caah khan hman ṭhan ding fimthiam khat ko. timi te kha cozah pakhat dirhmun in kan dir cang lai ti a si caah cozah pakhat nih a tuah dingmi kha cu tax a si timi kha an vun tuahnak a si. I kha zawn te tu ah khan a pathumnak ah zeidah chambau tiah a si ahcun kha tax kan cang timi kha mipi sinah fianternak mu pathumnak ka motor a si ahcun ah family kha na citmi motor si ahcun cuzat cun khualtlawng passenger he a kalmi si ahcun Laica suimi pawl mu bus pawl a si ahcun cuzat thil phawmi motor he lai truck um lai cun a ngan deuhmi um lai hi cuzat cuzat timi kha fiang tein mipi sinah thawngthanhnak mu theihternak kha khatnak ah a chambau. Pahnihnak ah hi tax hi ralkap nih kaih ah ṭhu in an la lo. Kha kaih i a ṭhu dingmi minung kha a dang tein an thim. Civil mi si. Hi kha civil pawl kha an auh hna ṭha tein hi motor hi hi na lak lai, hi motor hi na lak lai timi kha ṭha tein amah nih an ngeihmi um. Hi mah zo ti ah khan zeidah um ti ahcun hi zeiruang ah dah motor tax kha tampi an lak ti si ahcun voikhat kal paoh ah kha lak ti kha si lo. Atu voikhatnak i tam nawn ti an lakmi hna kha kum khat ca i license fee si. Hoi an cun Chinland government, Chinland Council nih mah motor kha license kan in pek ti kha si ko. Mah in khan mah hnu kha cu voikhat a tlawn ah zanga maw fungkhat maw ti bantuk kha a si ko lai. Ka voikhatnak bik i an lakmi hna tu kha khati khan license fee kum khat license fee a si timi kha ahin vun chimh ka duh. I cun a chambau mi pakhat cu dah um ti ahcun tax lak ding ah rambo pekmi hna nih khan a caan caan ahcun anmah an i manh lo caan ah khan kha kiangkap kha ka i a ṭhu vemi ralkap hna kha rambo an pek hna, an fial hna. Cutik ah kha ralkap pa nih khan zeiruang dah tax kan lak timi kha a fiang ve lo. Cutikah tahchunhnak ah lam remhnak ah hei ti bantuk te hna khan an rak thenh hna. Cun hi hal ding ning timi rikhiah leng in hal te hna zong kha a rak um theo. Kha tete cu duhsah deuh tein i remh thluahmah a haumi kha bantuk issue tete um ah khan cun nan kan theihter lai i hika i ṭuanvo ngeitu zong kha kan chimh hna lai i kha cuka cuka kai ahcun cutin a cang. Tuni tu thla ah tu motor hi ningcang lo in phaisa an hal ti bantuk kha ṭha tein hika hin report khawh a si timi zong kha vun theih ka duh. Hi donghnak a pakhat te keimah nih CNFCNA nih hin tuah kho hna seh law ti ka duhmi cu an lak dekdek ti ahcun ṭha tein mut an lakmi kha zinal tein an kaih ah khan tar hna seh. Transparency tein mu transparent tein khan tar hna seh law kha motor bang pa kha hmuhsak i kha hi hi ruang hi ruang hi tang na motor hi zat na liam dingmi a si timi kha fiang seh. Culo ahcun an ka hlen ti bantuk kha feeling um salonak ding caah theihthiam lonak um salonak ding caah kha atu bantuk in khan tuah hna selaw mipi ca kha fiang bik tiah ruah. Cun mah a vun pehzulh ah receipt ṭha tein ngaih ding si. Tax an lakmi hna kha receipt a um a hau. Kha receipt lo in khan tax an lak ding cu an lakmi tax kha tumvo ngeitu sin taktak a phan maw phan lo ti zong kha mipi nih audit kan tuah kho ti lo. I zeihmanh transparency a um lo caah khan kha receipt kha a um hrimhrim a hau ti kha keimah nih ka hmuh ning si. Hi tax kong ahcun vial cu kan leh khawhmi hna seh law tampi ka lawm. Sa na bialehmi a ṭha. Vaya na thinlung i ummi kha na vun chim ko ca kan i lawm tuk e. Atu kha atu he vai he Salai Aung Aung he chim ahcun GS Hakha Steel GS1 si. Nain tuzaan hin GS1 dirhmun zong in zeimawzat policy kong cu a chimmi zong um kho men. Cun amah pumpak ruahmi kha policy si lomi paoh kha cu amah pumpak ruahmi tete kha a simi tete zong kha vun theih piak ding khan vun theih khawh ding khan a karlak ah vun tenh chap ta ka vun duh i cun 2008 phunghrampi an hrawh cang nain zeiruang dah tu cu MP cu an i thlak lengmang, MP cu meeting cun sawm lengmang ve hna ti kha biahalnak hna kha um i kha cu MP kha mipi nih rak duhmi rak dawt balmi a si caah khan keimah nih ka ruahnak hei le ko lai mutual respect kan ti. Kannih Taluk pawl nih cun Vun chim ahcun pakhat le pakhat upat vun i peknak kha va si ko te. Taktak ti ahcun pakhat le pakhat kha vun i dawt upat vun i pek cio kha si ko ca khan khuakhan lairelmi kha cu a host tu kan ti lai cu host tu cu tahchunnak tuzan hi host ka hei ṭuan i ka duh paoh khan Pu Henry hna zong hi ka duh paoh khan ka hei ti ko lai sinain a dikmi theng zong si kho men si lo kho men kha cu thil kha a host tu nih khan a rem ti i an hei so host mi cun hitin ruahnak vun i komh cio ah khan thil ṭha bik a chuak lai tiah ruahmi a si ko ti tu khan vun thei kho u law ti kha keimah pumpak in awng awng nih vun leh hau lim lo khan ka vun chip top ko i a karlak ah a dangdang a vun chim pah khan duh le vun tanh chih te lai. Cun vei ah biahalnak kha lunglawm tein ṭha tein vun ka hal ko. Cun a cheukhat kha nan ṭial i monitor he paruk kan um i monitor nih mah an delete maw nanmah te man nan delete ti kha ka vun i fiang tawn lo e. Pumpak zong message rak kua kan ṭhut lio sa Henry zong rak kua e pumpak in ṭha tein vai cu herh le ṭha tein leh khawh zong kan vun in zuam hna lai timi te kha khi zeihmanh ngaihchiatnak um lo lungthiang te kan in leh hna lai kan hnu lei zong ah na biachimmi hi vun ngai ṭhan law na fim deuh lai an ka ti keimah biachimmi cu ka chim lio hmanh ka chim huam lo lak ahcun zeitindah ka ngaih huam ṭhan lai ti ka vun lehmi hna kha thil taktak si ko e nain ngaih herh cu kan ngaih ṭhan lai timi zong kha vun chim ko e vai ah biahalnak dang ah kan vun kal ṭhan lai. Awng tu hi vai ah dothlennak hi a cheukhat nih cun kanmah supporter ciocio zong hmanh ah a cheukhat nih cu kum hra tal cu kan rau la ti ruahnak bak he kei cu hihi dothlennak hi ka rak i tim bak a timi zong um a cheu nih cun keimah ka ruahnak cu kum khat bak a dih lai ka lo bak tu hi ka phuak hlip kho ti fawn lo a timi zong an um. Hi cu bantuk ṭhiam khan nanmah cio kha tahchunhnak ah CDF zong he dothlennak hi zei ti vial hin dah zei bantuk ruahnak thinlung he dah nan rak luh i te ko e dothlennak nan tuah i zei can dah rau lai ti nan ruah i nan rak dothlen nan rak i thok cun nan i ruah leng pin a rau cang maw tu hi kum hnih leng kai kum thum chung kan lut ca hin nan tha hna tah chia tuk maw nan tha hna a der maw cun a der sual si ahcun khuazei zawn dah a der i a der lo si ahcun cu bantuk ruahnak thinlung he ṭhawng tein kar kan hlang ko ti bantuk te kha nangmah pumpak i na ruahnak cun a taktak ti ahcun kan dothlennak a tuah cuahmahmi CDF dangdang Thlantlang, Lautu, Mara, cun tahchunhnak ah Zophei hei ti bantuk maw CNDF te pawl lila zong maw cun CNA zong tampi na va hmuh ko hna lai i nain kanmah Hakha CDF a huap tein khan na duh le na chim khawh cun a tlangpi atu vialte dothlennak tuahmi chaklei chaklei seh thlanglei seh ti Laitlang vialte ti ko Chinmi vialte dothlennak tuahmi kan ralkap ai-awh ai-awh si loin na hmuhmi hna tuak zong khan nang nan vun kan del lo zeitindah nang nan dirhmun a si nan tha chia maw nan tha ṭha maw cun zei bantuk tahchunhnak North America sport team lila zong in kum khat rau ding in a support mi aa tim mi an um i nain kum hnih kum thum zong ah va peh thluahmah ko cun a cheukhat kha a kum hra bang ka ready ti a rak chimmi zong kha cawlcangh huaha lo zong a ummi zong an um kho men ko ti bantuk kha a si ca nangmah na vun hmuhmi te kha vun kan chim ve ding khan nan dirhmun an dirhmun na hmuhmi te vun chim ni ka vun sawm ṭhan. Na fiang ko le dah? Fiang ko aw, ka lawm. Te biahal lak ṭha tuk si. I zeitluk dah kan roh lai timi nak in hin zeitin dah kan tei lai timi hi bia i hal deuh hna usih law tuni cun a kan ṭhawnter deuh lai tiah kan president nih kan khua i bia an hal lio ah a rak leh hna i cu bia cu ka uar ngaingai. Ramthung lei mipi hi khi cheukhat nu le pa kan ti lai cu ti tar deuh cu ah i kan fale kha covid in a rak i thok cang i an kai cang an tlolh covid a kum hnih atu ral a kum hnih le cheu a vun si tikah tang hra a phan cang dingmi university a kai cang dingmi khi tang riat hiti tang sarih hiti te hna an si i an pum nih le ngan cang an nungak an tlangval cang sianginn kai ṭhan zong khi an ningzak khi bantuk hna kha a chuak. Bantuk in cun tikah i chim an hna a vun kai an fale an zoh hna an kai ding thi tete an kai khawh lomi an hmuh an hmailei ruat nak caan hei a khin kum khat kum hnih ah hin zok seh law hi rumro khi an duh. Asinain khin zeitindah kan dihter lai timi zeitindah thazaang kan chuah ai timi ah khan le an chuak zong nih a phan lem lo, an thinlung zong nih an ruat thang lem lo. Cheukhat cu nan tei bal lai lo ti i a kan timi zong an um. Cozah ti cu zeitindah kan tei khawh hnga ti i chiatnak bia rak chim zong an um. Men khan a si tikah tu ka vun chimmi te kha ka president bia kha zeitindah kan lai timi nak zeitindah a rang in kan tei khawh lai timi zong ah khan kan lungthin kha chia usih law khua zong ruat cio hna usih law kan zong la te cu mun chim ko i Mirang nih hope for the best and prepare for the worst an ti i a ṭha bik ca zong a ṭha bik kan ruah thin lio ah hin a chia bik ca zong ah tuahnak kan rak um a hau. I cu ruahpi na duh si ruahpi na duh si ahcun nawncek lakah nawncek lakah na kal khawh ve a hau ti si i i teinak kan duh si ahcun kanmah zong kan hrem deuh ve cu a hau ti kha rang ka duh i zeitindah kan tuah ai timi hi ahohmanh nih aa kong ahcun chim khawh si lo. Sihmanhsehlaw kum kum hnih cheu kan kalnak ning te tu kha tihin step by step kan vun zoh chun lai i kan i thawk ka ah Lai meithal hmanh duh in kan rak ngei lo thatnak. Lai meithal a ummi cun hmanh duh in rian thong kan rak ngei lo. Bom kan hmanh paoh ah kanmah le kanmah kan rak puah. Bantuk bom zong cu kan rak thiam ning quality rak um lo. Lai lai rak in in kan rak hmanh kan rak ser. Cu step in cun step hnihnak ah zeidah kan vun ti kan Lai meithal kan chiah. Putu kan vun i tlaih. Bom zong a ṭha deuhmi kan vun i tlaih kho. I rawng i raltuknak zongah hmuhtonnak kan vun ngei deuh. Zeitindah kan ral hi an cawlcangh, zeitindah kan nih tak kan cawlcangh lai timi pawl i ral kan vun tu deuh deuh, kan vun tei deuh hna tlawmpal. I kan area kha atu hika i ka pa Zadik director lai ti min tiin amah chan te hna ahcun Cuti ahhin ralkap kha ral in rak ti si. Quota phawrh an ti. Cu an ti khuabawi vel an ti. Nain atu cu kha vialte kham ti lo. Hakha khuachung ah khan ralkap kha an kan erh hna i leng khika hmanh an chuak kho lo. Caah cun zeidah chim duh ti ahcun a hlan ahcun defensive in kan um. Kan min Chinland Defense Force ti bantuk in defensive in kan um i atu hin offensive timi kanmah nih teisit Anmah kan kha an chuak ngam ti lo i kan umnak hmun an rat ti lo tikah kanmah tu nih khan an umnak hmun ah kan kal hnawh hna i Rungtlang a si ah Hakha khuachung a si ah an kaih a si ah kanmah tu nih khan an umnak hmun ah kan va tuk cang hna. I Sunzu nih a timi cu ralkap timi cu kanmah sinah lut kho hna hlah seh tiah kan na kham a si ahcun zeitindah kan na kham khawh lai? Na ral teinak timi cu kha ti i kham kha si lo. Kan ralpa kha a umnak hmun in chuak kho hlah seh tiah zeitluk in dah kan control khawh. Kanmah kha ti i zei lai kop face te kan i ser i kha kan face lawng kha kan control i kan ralpa kha a umnak space kha kan control khawh lo ahcun pa kan tei bal lo. I atu cu kanmah nih khan an umnak kha limit kan tuah piak khawh cang hna, space kan tuah piak khawh hna. A pathumnak ah drone drone hna kan vun ngei. Hei chim duhmi cu tuan deuh cu ka vun chimmi pawl kha thilri lai i kan ṭhanchonak si. I thilri lai i kan ṭhanchonak a pahnihnak ahcun technology kan ṭhanchonak. Fimthiamnak lei in letnet-ki kan ti kanmah tein mu kan cawk khawh lo caah Lai sermi letnet-ki tluk anmah ralkap ta cun kan hmang kho lo nain zeimawzet kan raltuknak hmun ah hman khawh. Kanmah tein kan i ser khawh. Rocket te hna mu, drone bomb te hna kan i ser khawh. Rungtlang te hna ah drone kan va thlak khawh. Thantlang khuachung te hna kan thlak khawh. Kha nih khan teinak cu a kan phak ti rih lo. Asinain kan dirhmun kha kan zoh tikah ngakchia pakhat kha a chuahka tein i tang kha tai poi phit ta law awng kho lai lo. Sihmanhsehlaw tang cheu tein a kai hau. Tang cheu in a kai miahmah i a cawn dingmi kha step by step in a awn tikah cun hmailei ah PhD tiang a phan kho. Ka dirhmun kha ka hei chim rihmi cu kan thawk ka te ah khan cutin dah ah ra kan tai hnga ma timi ruah peng kha si lo. Zeitindah kan tei khawh lai timi tu kha i zuam chih si i atu hi kan ṭhangcho thluahmah. I raltuk thiamnak lei zong in technology in kan ṭhangcho. Ni mu a sernak lei thilri sernak lei zong ah kan ṭhangcho. Cun kan thinlung put kha si ti ahcun atu raltuk kan rak i thawk kat ah hin ka chim bantuk in ah lam kan zawh lio in siseh ral kan tu lai i kum ta timi kan ngei lo. Kan ral nih chungah Rabati in an kan kah, Nit bung in an kan cheh, bung in an kan tuk, kannih nih dai lam kan zawh i an kan tlaih caah cun aw kannih nih peace means in te daihnak in political nanganyi a thi ti ramkhel i kan duhmi kha kan hal. Sihmanhsehlaw annih nih hriamnam in ruru hranghrang in an kan leh tikah vun leh ve lo awk ṭha lomi dirhmun ah kan phan. Ran hna mun kan chuah kannih ti pawl mu ramlak ah kan um cang. Cucaah cun hi hawihna in cun i timh ciammam i ral kan tho ti khi si lo. Kan sining kha ral thawh lo awk ṭha lomi hawihna in cun i nam in a kan sawh tikah cun nam kan ngeih ve lo hmanh ah thachoihnak phung tal in cun nak phung kan ngeih si cun kan sawh ve a hau. Cu dirhmun in cun raltuk kha kan rak i thawk. Kan tei ṭung lai lo, um ko seh ti i i in tok kha kan duh ti lo. I kan ram chungah buainak hi a si, a phi in dah kan kawl lai kan ti tikah a donghnak i a phi kawlnak lam ummi cu kem i tlaih ve i a tei bak in tei lawnglawng hi kan duhmi ramkhel phi kan hmuh khawhnak ding a si ti kha kan ruah caah buk tiah ṭhiam kan kan tlai i kan i Thlakhat hnih hrang ah ti a rak ruatmi kan nau le cheukhat kum khat ah kan tei lai ti ruatmi kan nau le cheukhat tampi Malaysia ah kalmi an um, Delhi lei ah kalmi an um, Aizawl lei ah kalmi an um tawng. Ngan atu a tangmi pawl hi cu kum le zat dah na tuan lai, kum le zat dah na timh ti va hal hna hmanh law kan tei tiang an ti ko lai. Kan tei lo si le kan tiang ko. Halungput in khan ral kan tu i caah cun kum le zat ah kan tei lai timi cu ahohmanh nih kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw tu ka chim bantuk in kan dirhmun hi a ṭhangcho lei thluahmah ah kan kal ko ti te kha ka han vun leh hna kan duh tam ka lawm. Tha kho tuk ee. Vai ah mipi zong nan vun ngaih cio, nan vun i share cio ka zumh me. Caan tampi hin nunnak thap kan ti zong ah hin caan tampi ah i fian lo cu nunnak hi thap khawh si lo cu. Nunnak thap kan vun ti caan tampi ah cheukhat ka cu atu i pianthar khong ka ceih ahcun Pu Henry nih a vun ka ṭhuat ṭhan sual ti ka phang hui a. Piangthar ti zong khan hngawng cung pianthar le zein ti kei he pastor cu ka ṭuan bal ve lo. Lungthin chung pianthar pianthar tak ti ma si. Ka bantuk se dothlennak zong ah atu kan vun chim bantuk khan aa fian kan i fian ahcun ka zumhmi ka hngalh ti kha si ko. He kan zumhmi kan hngalh ahcun kan duhmi kan hngalh a si ahcun zei bantuk thachiatnak um kun kaw zei can rau kun kaw kan i hnek an i hnek bak timi kha a vun chimtu tan zongah nan duh ruangah awng zong na vun chim tuk khan an i tinh tinh ciammam in dothlennak le meithal tlai si lo bantuk khan atu i zeitik i kan va tei lai tinak cha zong khan zeitin na kan tei lai zeitin na kan thawn deuh lai ti kha biapi deuh i vun chia awk ding le cun thlakhat thla ah kan tei te ko le ti ruahnak thinlung he a vei mi cu an kan tlau tak dih ti bantuk khan a zein ti lai khi Chikkhat te ah a vun al i chikkhat te ah a ziammi bantuk kha te kha bantuk khan si ṭhan ko caah khan tu i a tangmi cu legit te ko ke a vei bakmi dothlennak ramca bak ah ka nunnak aa pe lai zei can rauh zong a ti commitment commitment kan ti lai cu a nei bakmi an si hna timi kha a vun chim ca khan thachiat ding si lo mipi tu nih kan rian tu cu zeitindah kan ṭhawnter deuh hna lai i zeitindah ral an tei khawhnak hnga caah ding ral teinak ding a simi hriam ṭha deuh le cun ral tuk khawhnak ding ral tei khawhnak hnga ding caah tha le zaang zong zeitindah an ṭhawn deuh hau timi tu kha mipi kan rian tu ah vun ruat hna seh timi te vun chim ka duh i tu kan tu nai i tax kong he pehtlai in khan a khun kan ti lai cu ngunkhuai ngunkhuai kong he pehtlai in khan tu kha mirum tampi cu an i cover khe taktak lai i mirum nih an i cover lai nain a tang chin kha Ngunkhuai kholh ahcun atu kan chim lengmang bantukin ram khat le ram khat sipuai a tuah zongah khat lei ah ngunkhuai tam deuh an hal hna si cun pehtlaihnak ngunkhuai tam deuh an vai si le an zorh tik ah khan an zorhnak kha man kha sang deuh lengmang ti kha si. A si khawh si ahcun ngunkhuai kha kholh lo deuh dingin khan kan ram mipi kan dawt ko hna ahcun kholh lo khawh kha a lamtu kha vun kawl in le cucu kan vun kawl khawhnak hnga ca ding ahcun Hakha CDF zong ṭhawnter bantukin atu dothlennak ca dingah hriamtlaimi tahchunhnak ah Chin level in kan ti ko lai. Cu hlan zongah dothlennak kum 30 leng kaimi zong kha vun ṭhawnter deuh zong kha herh ko rua ti kha kan vun ruah ca khan a karlak ah kan mipi kha temh lonak ca ding kan ramleng ummi tu kha heh tiah thazaang vun chuah kho vun zuam hna sila heh ahcun tu he vaya CNA CNA an pu le pawl vun chawnh colh hna hau min le kholh lo ding in kholh lo kha duhmi kan tam pah deuh ca khan zei si zong ah thil kha a kal kal dan tu kha kan vun a um te ko lai. Lungsau te tu in a phi chuah hlan hin kan hnu lei zan ah kei cu vaya taktak ti cun lai paih te ko hin cun atu i bia kan i ruahmi vialte hi lai paih te ko hin cun a ka teimi ka vun ti khan ani a ka ni sawmi khan um me cu lawngte nan si lai ka vun ti cu a phi chuah hlan ah khan a ka ni sawmi khan um cang e a ka teimi lawngte nan si lai ti ka vun chim duhmi kha simi kha kan vun hngak kho ti lo ti bantuk kha si chim duhmi cu a phi chuah taktak hlan ah khan a karlak te ah khan cun vun i sum pah ko hna si law chim herhmi tahchun ah tua GS1 zong um caah khan mipi nih cun kan khawl hna selaw kan khawl hna hlah selaw kan duh ko timi tete kha kan vun bia kan vun rawnh mi tete zong kha an vun luhpi te le ti kha a karlak ah vun chim tak duh i ka ko ho se a um har tuk cang tu he a lungthli tein a ka choi len cang men le a sau tuk a holh cang bia a hal khat cang tiah a ka ti khawh men e Henry kha na vun i manh cang ka vun pek lai e zong vun hal na duhmi na vun hal chih lai e nangmah zong nih seherhmi kha na vun chim chih dingin ka co-host kha Henry kha ka vun sawm ṭhan ta. Salai Aw Aung nih tuzan chan halmi vialte tlamtling ngai na kan leh cungah kan i lawm. E, a lehmi bia nan halmi chungah an lehmi hna nan lung sia herhmi um rih sual le mah cucun hal ding na ngeih ahcun a tangah khan comment tete khan rak ṭial law a vun hal thluahmah u law timi kha chim kan duh. Ka hin biahalnak pakhat a rak kan kuatmi um e. Zeiruang dah Hakha CDF ah um komi CNA ah zeitin ha ṭial CNA ah ti khi si. A rel in ka vun rel la mu. Zeiruang ah dah CDF na si ko bu ah CNF na ṭanh ti kha si. Mah kha leh awk ṭha cun vun let law leh awk ṭha lo na ti si lai. Nangmah nawl si lai. Cun tuzan caan ah Laitlang lei ah hi bantukin biachim ding ah sawmmi cun internet line te hna zong hi a ṭhat caan kha har ngai bantukin kanmah kha cu tlawmte chim selaw Salai Ngun San Aung tu he a chim khawh zat paoh chim selaw a siaherhmi vialte le an halmi vialte kha leh khawh awk tawk kha a caan um lio te ah vun chim thluahmah selaw kannih kha cu a donghnak lei a dih lai hrawng te khan kan siaherhmi kha vun chim te lai timi kha hi kan tawinak chim ka vun duh ka lawm. Tunai vun halmi cu na vun let kho ma? Lek lai. E CDF mah te ka leh hlan ah khan tax kong te kha tlawmpal ka vun ta hmanh lai. Hi atu tax an lak ning hi khi kan rianṭuan mi income in percentage in kan lak lai timi kha a si lo caah motor ngai cu Hakha level in hin tuak ko u law Hakha peng level in motor a ngai khomi minung cu tax cu a pek khawh awk si ko. Hi macun atu tax kong ah hin Khi eidin zuarmi hi ti bantuk pawl kha aa tel lo. Atu ka vun chimmi motor license le motor fee kha si i passenger pawl kha tax lak a um lo. Bantuk kha si i mipi kan lo thlawhmi chung in tax kan pek lai hi ti bantuk le nifatin te kan rianṭuanmi kan income chung in tax kan pek lai ti kha a si lo i atu cu bikhun bantuk kan ti le cu te kai kai fee kha si caah cun ka cu fak tuk in ruah a si lo ti kha pakhat ta chim ka duh. Cun pahnihnak ah hmun hnih ah an tuah i kanmah le kap ah hin hmun khat cu Falam peng chungah a si, hmun khat cu kanmah Hakha peng lei chungah a si i Kangkalam lei Kangkalam lei kong ah khan cun kanmah ong nih kan timi hna cu tuah lo in CDF Hakha nih mu kan ceih chun nih tuah lo in maw kham a ṭhat lai asiloah tax an lakmi 100% chung in CNF nih 70 i lak i kan nih ta ti ti bantuk in dah hal an ṭhat lai timi kha kong kha kanmah nih kan ceihmi um ve ko ti zong kha CDF Hakha dirhmun in AGS1 dirhmun in vun leh ta ka duh. Cun zeiruang ah dah CDF Hakha na si ko bu in CNA na ṭanh ti cun CDF Hakha ka si zong ah CNA na huat hrimhrim lai ti cu salo cu. CNA a si ruang ah CDF huat zong kha si ve lo. I ka ṭanh ka ti tikah CDF CNA CNF ka ṭanh ka ti tikah CDF kha zei ka rel lo i CDF kha tisa ka phoh zong a si lo. CDF ka si CDF ka si bu in CDF ka sinak dirhmun he khan CNA cu ka upat te ka ṭanh ko. A ruang cu kan nu le kan pa an si. Lam rak kan hmuhsaktu an si. Ramkhel ah kum san saupi an sining a pemi an si. An nupi le an fale hi hmanh umti kho lo in ramtang ah mah lio ah khan tluk in dah an rak har hnga. Chiat tlangat tiah ram le miphun caah mi hmaisuang an si. Kha hna kha atu kum khat hnih ah ramkhel ah dothlennak ah a vun i pemi kan nih hna nih fak tuk in va soisel le va doh len le an tlamtlin lonak va chim len le i kanmah le kanmah sang tuk i anmah hi level i hmuh ding kha cu kei ka thisen le ka sining nih a pom kho lo. I ka upat hna tikah CDF Hakha ka zei ka rel lo i CDF Hakha nak in ka upat deuh hna zong khi si hlei lo. I sakho seh le cu i fonh dih i rianṭuan ṭi kha ka duhmi si ko. I atu CDF Hakha zong hi i zoh usih law CDF Hakha CDF Hakha kan ti asinain me peng CDF sport team a dang tein nan um. Zokhua peng CDF sport team a dang tein nan um. Hakha Hakha hmanh ah Dawrhlun sport team dang tein um, Dawrthar sport team dang tein um. I CDF Hakha ming in a lutmi phaisa zet ti awk khi anmah le an ṭakhuai cio, an battalion cio, an company cio ah anmah le an sang ramdang ummi cio nih, an khua ramdang ummi cio nih an rak zoh rih hna. Kan tangka kha kan bung kan bung maw kan bung taktak lo. Kanmah hmanh kan ṭhen cheu cu chungah ka chim duhmi cu kha pawl nih khan kan thazaang ṭhawnnak ma chuahpi kan thazaang dernak. Mi caah cun kei cu kan na va fonh khawh lo hmanh ah khan CDF CNF CNA lei zong nih ah CDF pawl cu zei an si lo CDF pawl cu cu an si khatin an si tiah ti ve lo ding kan nih zong nih khat khan an si khat khan an si tiah va ti len lo ding si ruang cu a chungah hin rian kan tuan ti ko hna meeting kan thu ti hna tha tin kan i zaih kho ko hna i ralkap phu in a dir cangmi pahnih si cang caah khan kan siram tu ah khan a vun i fonh awk ah khan thil a har ruangah a si a riantuannak ah cun a khat kan tuan ko palafa bantuk kan si a caan caan ah cun palafa bantuk zong kan si lo u le nau bantuk zong kan si ko ni hawi le kom bantuk zong kan si ko i kan ralkap pawl hna khi ka rong um hna khi khat le khat zong CNA nang CNA e nang CDF e tiah khat le khat zong an i ti lo i cun CNA pa pakhat nih CNF pa pakhat nih thil sual a tuah tikah khakha CNA minpi CDF minpi in kan CNF minpi in kan thial awk si lem lo. Pumpak sin zong kha zoh pah hau. An policy structure pawl kanmah CDF Hakha kan kan nau le zong nih caan caan ahcun mipi thil ningcang lo in an lak mi maw mi an tukvelh mi maw zei maw zu khuachung ah zu an ri i ningcang lo in an zong ko lai. Khakha CDF Hakha nih an tuah CDF Hakha nih tiah chim lengmang ding si lo. Kan policy nih khat khan tuah ding ti a awnh mi zong si lo. Chungkhar tampi in ruahnak aa khat lomi, catang aa khat lomi, sining background aa khat lomi minung tampi kha kan ra ṭi hna i ral kan tu ti hna. Zu a dingmi an um, a felmi an um, zu a rit, zu ding ciocio hmanh ah zu a rit ah zu ai ngeimi an um. Ah, ti bantuk. Khat khan Pathian thiam deuh an um, Pathian thiam lo deuh an um. Pa pumpak personality, personal pumpak i sining pumpak nih an tuahmi tete kha a bu minpi bunhter lengmang ding kha si lo ti zong kha ka hei fianter chih ka duh. I CDF ka ṭanh, CNF ka ṭanh cu CDF ka ṭanh lo a si lo i CDF ka si ruang ah CNA CNF na ṭanh awk si lo ti cu Kei cu ka pom lo i CDF CNA CDF CNA CDF ka si caah CNA CNF kha ka huat ding a si ti cu pakhat cu ahohmanh nih limit chiah pek khawh si lo i pumpak dirhmun a si ko ti kha ka hem phinter ka duh. Cun pakhat te host biahalnak dang a um kho men nain keimah pumpak Facebook ah bia an rak halmi a um tu hika ah hin chim te ding in CDF Hakha hruaitu pawl cu meeting an tuah tikah an motor a ṭhat ṭhat ning hi khuaruahhar si tiah mipi nih an in ti hna. Cu ya hi tuk ram har lio a motor ṭha ṭha cu zeitindah nan ngaih khawh ti kha si. Kan president khi motor cu chim lo cycle a tharmi a ngei lo. Chia te a cit. Vice President one zong motor a ngei lo. Vice President two zong motor a ngei lo. Vice President 3 zong motor a ngei lo. GS zong motor a ngei lo. Kei zong AGS 1 ka si motor ka ngei lo. AGS 2 zong motor a ngei lo. AGS 3 zong motor a ngei lo. Council chung i CC kan timi a lu tlai bik khi motor kan pumpak in pakhat hmanh motor kan nei lo. Cun buta zong kan hmang lo pakhat hmanh. Cycle tein mong pek tu zong kan nei lo kanmah tein cycle tein meeting paoh ah kan kal ko. Zeitik hmanh ah motor kan nei bal lo. A hlan ah dothlennak hlan zong ah motor kan nei lo i dothlennak chung zong ah motor kan nei lo. I kan ralkap pawl belte cu battalion song ahcun motor um a hau. Zeicahtiah cun sikku kal tik zong ah motor ke in an kal i nazi pathum an rauh hnga dingmi kha motor in an kal ahcun minute pahra hlei nga ah an phan. A caan kha a save pakhatnak advance in ah kan la kho. A pahnihnak ah energy save a sin an bat hngami kha nazi pathum chung an ke in kal ahcun ral an tu kho ti lo. Khakha minute pahra hlei nga ah motor in kan thiar khawh hna ahcun a caan te an khel leng ah an thazaang kha aa hrim. Cucaah cun battalion pakhat ah khan motor pakhat cio hi ti bantuk tal cu chiahpiak khawh ti kha herh hringhran khi si. Hi cu hmanh ahcun atu ah hin CDF battalion commander pawl kan ralkap pawl nih an citmi motor hi Kawl ralhrang ta cun Kawl ralhrang he a ṭangmi tenda a tuahmi company motor hei ti bantuk cozah zung CDM a tuah lomi a khar lomi zung motor ti bantuk amah ralkap te nih nunnak pek chungah va lut in an lakmi khi si. Kan cawkmi nan kan kuat tangka in kan ei hmuar i kan cawkmi motor pakhat hmanh um lo ti kha rak chih zong ka duh. An atu ah khin Takhuai khuazei battalion tal khi tangtang nih cawk piakmi um um lo dik khiah an ka hngal lo. Mah nih kan tongh ve lo caah mu. I nain tam deuh hi cu atu ka van chimmi cozah zung CDM tuah a duh lomi pawl ralhrang hi a ṭangmi cozah pawl e bawi motor hei ti bantuk zung motor hei ti bantuk kha anmah ralkap nih an tlaihmi a si caah kanmah nih phungning tein anmah battalion ah hmang ko hna seh timi kha a ngaihtu tu cu CDF Hakha ta si ko amah pumpak ta si lo. Sihmanhsehlaw a herh ning in amah zong an latu an si caah amah nih hmang ko hna seh ti kha an timi si. E tampi ka lawm. Tha na bialehnak kha bialehnak tha ngai si. Bialehnak atu ah kan chim theo lengmang bantuk cun ka ruahmi paohpaoh kha na lung a rak tlin dih ve a si ahcun mah kha a si deuh ve lo cu ti minung timi cu kan ruahmi kha tampi cio lai cun kan i ruahmi kanmah nih kan hmuh ning kha aa khat cio lai lo e. Aa khat cio dih a si ahcun vei ah ai kan duhmi nungak hna aa khah dih ciammam cun kan i nawng dih la cu. Ka ti si policy zong khan kanmah nih kan duhnak policy policy cio cu tahchunhnak American ram i ummi te hna cio cio zong ah US zong ah Democratic le Republican a duh deuhmi duh lo deuhmi anmah le an interest level kha a va si cio ko e. Tu zong ah Aung zong nih lungfiang tein CDF ka si ruang CNA kha huat ding ti kha si lo bantuk in le CDF ka si ruang CNA kha duh lo ding uar hlei ding cun CNA ka support ruangah CDF kha zei rel lo a si lo ti bantuk te vun chimmi kha thil ṭha ngai si rua ti ka ruah e a minung timi tu cu kan chim bantukin Kei he Bible siang ka kai lo poi tuk ah Pathian bia rumro ka lut ṭhan lengmang i Henry zeitin na si? Bible siang kai ding sponsor na ka tuah ṭhan lu hau men la ka ti tu he. Vai ah phungthluk zong ah ka ti cu phungchimtu zong ah zeizong vialte nih caan na neih ti kha si ko he. A zawn le a caan tu kha a sining le a caan le a zawn le a si ding zawn le si lo ding zawn tu kha kan thleidan thiam kha herh bik ko rua timi te tu kha a ka la vun chia ko hna selaw lung lungfak in zeihmanh ruah lo khawh kha i zuam in pumpak nih right timi kan neih ciomi kan right chung tu in khan kanmah le kan hmuh ning cio in vun kal si. Cu lio ah cun CDF supporter zong nih tlaihtleng tiah atu bantukin policy hrennak le veinak um lo bantukin le cun vei zong nih CDF zong nih CDF ralkap nih a dang ralkap pawl a dang dothlennak i vei vialte kha nan support hna lo nan tlaihchan hna lo ti kha um theng men lo. Cu bantuk caah khan a policy he against a si lo mi paoh kha cu mah le personal choice cio si timi ti tu kha vun i theih piak cio hna su timi te kha vun chim duh i tu hi na carel a ṭha ngai. Question hal chap dingmi na sinah pha mi ma hal nei cu nangmah nih na neih lo cun na neih cu vun hal ta. Vun hal. Rel in ka rak rel le Chin cozah cu i ser kho seh law Laimi CDF vialte CJDC chungtel hi tah position zeital nan ngei kho ve lai maw? Tawi ngai fiang ngai ko kha. Makha na vun let kho hnga maw? Ka leh khawh ko lai. Maw? Oh, ko anu lo ti. Sin CNF nih zalo kan tuah lai in ti ah hin Chinland Council kan tuah lai in ti ah hin pakhatnak kan rak timhmi cu zalo in si ICNCC timi in ICNCC through in kan kal lai tiah an rak tim nain a phima chuak kho lo tikah ICNCC in an chuak. I CJDC in kan tuah lai ti si tikah CJDC zong in khan nang peng kei peng ti hrawnghrang kha Falam lei Tidim lei Mindat lei ti bantuk kha buaibainak tete chuak peng tikah khan kan hma a kal kho lo. Caah cun CNF tu nih khan a zei zong ah kanmah nih kan thok phot lai i a sawm in kan sawm hna lai i rian kan ṭuanṭi hna lai ti kha an vun kan kalpi mi a si i atu tan ah hin lai a su hoih pathum kan um. Cucu pakhatnak ah CNF in CNF chung in minung 27 an i tel kho lai. Cun Lai MP pawl kha annih lawmaker dirhmun an si lai i annih pawl kha policy maker kan ti lai cu 27 an si ve lai. Aa zat bak te an si MP in 27, CNF in 27. Cun CJDC chung telmi kha kan base CJDC nih a pom lomi hriamtlai phu kha hika ah hin i telnak nawl an ngei lo. Hi CJDC chungtel a simi phu phu hlei sarih amah tel in phu hlei riat te hi a dang phu sarih nih khan zeidah kan ngeih ti si ahcun tahchunhnak ah Hakha peng cu Hakha peng chungah cun CJDC nih a pommi hriamtlai phu dang an um lo caah kanmah CDF Hakha lawng kan si caah uzale minung paruk i thlahnak nawl kan nei. I Thantlang peng ah khin CCDC pommi Zophei, Lautu, Zotung ti bantuk an um caah tlang khi kuzale pian pali a ngei lai i Zophei khi pahnih a ngei lai, Lautu khi pahnih a ngei ve lai kuzale nak nawl. Te khan kan zapi kan CCDC chungtel vialte kan zapi tein lut dih duh usalaw CNDF te pawl tel in mu kan zapi te ahcun 62 hrawng kan si hnga. I kha kanmah 62 le atu CNF 27 CN MP 27 hi 54 an si. Kha 54 le kanmah le kap 62 kha fonh in khan khapi kha Chinland Council, Chinland cozah tu si ko lai. Kha tang tu a kan department pawl tu kha cu technocrat pawl kan ti te cun catang ngai educated pawl nih khan pinyayi lei hodah tlai lai bantuk kha report te ko lai. I wanci salai maw salai lo zei ministry na tlaih lai bantuk kha cu zeihmanh fiang mi um lo. Kha vialte kan fonh dih hnu ah khan fonh mi chung in khan quality i zoh salai i hi zawn ah hi zawn ah rian ṭuan ding timi nang hi zawn ah rian kuatnak kha fa chung in khan tuah si te lai ti kha ka duh ka lawm. Ha? Tawi fiang kho tuk. Ṭha ngai. Ṭha bik te nang ta hal ding na ngeihmi ma aka atu comment chungah khan nan vun halmi tete kha hi cu hal awk tlak deuh lo timi kha kan rak kal tak le caan um tuk lo ta mu phun dang rak Vai host te ma tlawmpal te atu i vai Zei thil paoh hi kan chim, kan rel, ruahnak phunphun a rak chuak. Kan palhnak siseh, kan ṭhatnak, atu ah hin kan buai cuahmah mi hi thil ṭha si ko timi hi keimah zong nih ka hmuh thiam ve te. Mirang nih an timi cu every problem is a gift. Without problem we would not grow a ti. Kan problem a tam deuh paoh a tammi hi a gift cu si ko. I atu an hi bantuk kan tonmi hi pakhat le pakhat kan i theihthiamnak le pakhat le pakhat kan ṭhannak kha si ko. Cu lo cun atu ah keimah ka hmuh ning ah hin cun ve hei chim ve ko ning law kei ka hmuh ning ah cun CNA hi ralkap ah ka hmuh hna, CDF hi palik palik ah ka hmuh hna, palik bantuk in ka hmuh hna. Hi mipi hna zong nih hin CNA zong bawmh ding, CDF zong bawmh ding timi hi philh hrimhrim hna hlah usih. I mi tampi nih vai hitin cun a si kho lai lo ah vai hmunkhat ah ṭang hna usih tiah an ti. I kan ngakchiat lio ka rak chim tawnmi kong phayawng a rak par, va hmunkip ka kip kan rak bawh. Va vialte vei a fa a ngan he kan rak thlak dih hna. Atu ah ralhrang kan doh dan hna hi a ṭhat ning hi khuaruahhar khi si ti kei cu ka hmuh. Hmunkip ka kip ah kan rak doh cio kha zeihmanh a futnak hi an ngei ti lo. Taktak ngaingai ti ahcun nan hmuh kan hmuh cio hna. Mah caah cun ong ong si ah vai mipi kan si ah ruahnak phun kip le thangchiatnak hi a chuak peng ko lai. Khakha vai khi kanmah tu nih khin a ruah zia le kha ruahnak chiapa zong kha hmannak a ṭhatnak caan te kha a rak umnak caan te kha um te lai. I ruahnak ṭha tukmi zong kha hman awk tlak lo zong ah a chuak kho te men. Mirang nih an timi cu na idea pakhat i rak chuak a million a billionaire na si kho ti mi ruahnak le mi idea he chat tiah an kawl cu. Mifim pa mihrut pa santlai lo pa zong kha na idea kha rak chuah ti. Atu ah va Laimi nih cun va aw te hna khi kan huat ning hna na chet tiah lung in kan cheh hna cu. Music a duhmi pa pakhat nih cun kha va aw kha a millionaire ah aa cannak cu. Kha kan chim kan relmi mi santlai a si ah mi santlai lo a si ah an chim an relmi kha kan pa le kan u le kan nau kan ralkap kan miphun hawi hna chim caan si tuk caan si rel caan si tiin kei cu ka hmuh i chim cio ko hna seh rel cio ko hna seh kha idea tete kha a lak zia i thiam hna usih law pei hman thiam kha i zuam hna usih. Kan herh bikmi cu ramleng ummi nang le kei ral kan tu kho lo ti hlah usih. Kan tuk khawhmi cu fangkhat fanghnih te khan tu zungzal ko hna usih. Na tangka na chawva kha thawh ko hna usih. Cun Lai lei i vei kan mirum pawl siseh kan mingei vei kan mi sifak zong si ko hna usih. Fangkhat fanghnih te kha na ralkap caah khan hnamiu hrimhrim hlah. Hi ral kan tei dih ahhin cun kan ram hi American ram bantukin kan ser lai i ram ram a ṭhat uknak a ṭhat ahcun kum nga ahhin kum hra in kan ram hi a lu le taw kan leh lai i a ceu ko lai. Uknak ṭhat lo ahcun zei bantuk kan fim kan thiam kan rum zongah hman awk a ṭha lo i ti. Mah ca cun vei uknak hi ralhrang hi tei zokzok kan duh a si cun na chawva kha tampi van thawh rih ko. Hriamnam hlah atu i kan awng i chim bantukin Lai meithal te hmanh tlaih awk an rak ngei lo duh ning in atu ahcun auto pawl duh chungin kan cawkpiak khawh hna, kan thawh khawh. Hi nih hin tampi mipi a kan bawmh cang, kan ralkap a bawmh hna. Atu ah a par plak te kan chuak deng dah. Khua a ceu deng cang kan mipi vialte hna. Fangkhat fang hnih, fang hra, fang 20, 100, 1000, 2000 van thawh rih ko hna usih ti kha sawm ka van in duh hna ka lawm tuk kha. Sa a lawmum atu he biahalnak a cian pah nawn mi cu si lo a nem te ṭung e sullam ngei ngai mi ka vun rel lai te ko awng kha vai Facebook khan a vun zoh pah ko e na hmuh zong na hmuh men lai. Chinland Council he 62 Tikha si makha CNFA 27 plus CDF Hakha 6 plus 2 plus 2 kha kei kha kanan ka vun tlai dih kho lo i MP 27 he tuan ah an tlamtling lai na zum ma ti kha si. E tahchunhnak ah Hakha kan president khi Zapi president caah zapi nih hei thim hna sehlaw CNA CNF kan pale nih an cohlang kho lai maw, an cohlan khawh ding an zum maw ti kha biahalnak si. E, a nem pah, a nem ngai nain ruah awk ngaingai cu si ve. E, khate kha vun leh awk ṭha maw? Aw, na vun leh cia cu kem nih ka leh lai he. Okay. Vun let ta la. MP pawl an tlamtling kho lai maw ti ahcun MP pawl hi kan hnu lai te ah kan hnu lai ah khan kanmah CDF Hakha kan ton hlan August thla ni nga hrawng ah khan Farkuan ah ṭha tein an i ruah i atu 27 27 annih 27 veve kannih CTDC lei in 60 timi kha mah structure kha mah lio ah khan an thlak cangmi si. An fehtermi ka ti le cu MP pawl zong an lung a tling, an cohlan. Amah belte kha zawn ah khan zeidah tlawmpal tete minung a baumi an te kho tiah ruah a ummi cu tahchunhnak ah Falam peng in Pu Lian Luai hi ti bantuk te MP chung ah khan cun an i tel. Sihmanhsehlaw CNDF nih atu Chinland Council ah kan i tel lai lo an ti si ahcun annih kha a lulu in aiawhmi a ngaih lo phun bantuk a si tikah khan aa tel te hnga maw tel te lo Falam mipi nih teh an thlauh hnga maw an sianh hnga maw ti kha ka fiang ve lo mu cu mu i kha bantuk in khan an phi tu amah nawl si va kai ko seh law na an Falam peng IO in cun CNDF IO in cun salai lo hei ti bantuk te hna kha an da ruat te hnga maw dik kha te kha pakhat si pahnihnak ah CNF CNA kan pali nih a kan ti pengmi cu kan policy hi thlen awk ṭha lo in fek thup rengmi policy a si lo. Kan constitution a si zongah kan structure a si zongah zeitik paoh ah atu i conference atu thong hin kum 24 March thla ah hin zalo a si lai i General Conference pi CNF General Conference pi a si lai i kha ah khan ṭha tein phunghram zong zohṭhannak election zong a um lai. Cu bantuk in an ti pengmi cu rak lut tu CEC zong hi atu a minung 15 an kan timi hi a herh ahcun 30 zong kan kauh kho lai. CC member zong mah zat kan timi hi a herh ahcun zakhat zong kan karh kho lai. I atu cu hika kan upa ummi vialte hi hika ah hin kan tling cang. Ho hlei khi vun i auh awk le ho hlei khi vun phih awk an um ti lo. Caah cun a leng chung ummi ram chung ummi pawl rak lut ngat tu kan sinah ti kha a kan sawm pengmi si. I ram awk a ṭhami si aho paoh aho nu aho pa paoh an lung a tlin atu i ECOC ti bantuk General Conference nih a lung a tlin si ahcun aho paoh i tel khawh si ti kha an chim pengmi si i kha chung ah telmi an cun kanmah ralkap lei nih siseh kan thimmi paoh kha a CNF thengtheng a si lai tinak si lo i khat cu election ahcun a ting ko lai ti kha ka zumhmi si. Nain a voi khatnak ah khan direct in election kha tuah awk lo caah kha bantuk tang khatnak kan ti lai cu ti tang khatnak rian pilot project bantuk in a kalpitu ding structure kha cu zeimawzat ruah ciami ummi kha khan cun CNF auh ṭha kha atu puzing cung thengtheng te si mu CNF chung nih auh kha midang nih an patuan si zongah CNF i auh ṭha a simi paoh kha post by post in kha Lorose cu president chung se ti kha amah MP pawl le CNF pawl i an lungtlin ning tu si. Nan cu zong cu atu tan ah Aizawl ah hin an ceih ṭhiamṭhiam lai i a ti bak i by post nih pek cu kan lung a tling lo election kal ko usih tiah an ti belte si ahcun cu zong cu an remh hnga maw zapi consensus zapi hnatlaknak maw vote in a kal te ko lai ti kha ka chim khawhmi si ka tampi ka lawm. Siseh a ṭha tuk me vai ah vun pe lo ko sila. Vai ah kan chim voi hra cu thil hi mah le hmuh ning cio kha si online a rami si ko ca khan a cheukhat kha Facebook ah direct in Facebook live direct a rak comment lomi a hal lomi um direct message na lut mi um ca khan ka vun hal ko lai. Kan ṭhanchonak tu ah si ko seh ti kha keimah pumpak zong ka vun bia ka vun denh duh i tahchunhnak atu 2008 phunghrampi vun zoh ahcun Kawl ralkap kha 25% kha a loh theih lo kha automatic in a kal ti kha kan vun theih dih ti kha si e kan vun theih dih i atu ah tahchunhnak ah si atu i Chinland Council sernak ah hin zei ruang ah dah CNF hi 27 an si khawh i a dang vialte paruk cio lawng nan si khawh ti kha an si khawh timi kha biahalnak me atu MAH tikah 2008 phunghram kan duh lo taktakmi kan doh cuahmah mi MAH style kan ti lai ma 2000 phunghram bantuk i ralkap 25% a loh theih lo tlin colh ding tel colh ding timi hi a lo pah ko lo maw ti kha text message ah biahalnak um e. I hal awk ṭha ah ka ruah ko i nangmah pumpak nih zeitin na ruah i zeitin na hmuh ning si i zei ruang dah a dang vialte paruk si an nih hi 27 an sinah a si hnga i an nih hi ram pumpi Chinland huap in rian an ṭuannak kum 30 leng kai an si cang caah maw tinvo ngeih ve ding kan si ko tiah an ruahnak si hnga. An tinvo ding a si ko rua tiah na ruat maw? Timi te kha nangmah pumpak na hmuhnak te ko. Ma cu te cu leh awk a ṭha maw? Leh ding dan hna na ngei maw? Na neih lo si le a ṭha lo timi zong kha vun ti khawh si ko timi te kha awng nangmah nih leh awk ṭhat le vun kan let law tiah. Nan ni le cu tu hi a tlai pah cang lai i kei hi kamah kanmah ka pek in holh rang sining ko ka control lo ahcun caan nih caan nih a vun ka dit khot pah ah khin ka holh a rang tuk tu nih ka lungthin khi zei ka ti lai ka nervous bak le cu. Nervous lo dusa tein chim ko le awk a ṭha mi cun le awk ṭha na ruah cun kan let ko lo ti ko ka cu na leh hrim hau leh hau lo ti kha si lem lo in nangmah na hmuhnak kha si ko cun herh ahcun nangmah line a ṭhat ko khan cun tu hnu na zip khat zong pahnih zong kan ṭhu ko lai herh le he chuah duhmi cu chuak hna sila kan pahnih lawng zong kan ṭhu ko lai. Tha te tu khi vai te tu khan nangmah na siaram ning na hmuh ning le le awk i a ṭha ti na ruah si le le i le awk i idea no clues kan cu no clue kha si ko e mah kha nangmah tu nih khan vun kan tuak piak ko ti kha atu nai biahalnak cu na vun i fiang ko lai dah. Pakhatnak ah na ka halmi zawn ci a si lo nain hi tel hau ruat ka ruah caah ka vun telh lai i rampi kan tei cang. Rampi hi atu dothlennak hi vun tei usila cu uknak hi mipi kut ah pek tok a si ko lai. Kan i thlak lai lo. Sihmanhsehlaw atu lio cu kan duh lomi cozah kan ti ko lai ralhrang kha kan doh lio cuahmah mi revolution period a si caah khan atu lio bantuk i cawlcanghnak ahcun ralkap aa thlak lo awk ṭha lo. Si kanmah CDF Hakha pengtlang chung Hakha peng chung i zatlang uknak kan timi atu ah kan tuah khawhmi department pawl cu education, health care, forest, construction, IDP, human humanitarian relief hei ti bantuk tete kan ti khawh tawk te zong ah khin si ti ahcun kanmah CDF Council chung CDF Hakha ralkap nih khan kan ṭuan ko. Kan control area a si. Kanmah nih kan control area chungah kanmah nih kan ṭuan lo ahcun ahohmanh atu lio ahcun election tuah zong a ṭha lo, mipi pawl i thlak zong an ṭha lo. I cucu dothlennak lio a si caah khan ralhrang kan do nan ti i nanmah kan do kan ti i nanmah ralkap ralkap kan do kan ti i ralkap pila nih nan kan hruai ti kha a a si awk si lo ti kha khat ah vun chim ka duh. Pahnihnak ah zeiruang ah dah annih hi a lulu in hin an kai timi kha pakhatnak ahcun zei a si ti ahcun CNF cu CNA a si lo i ti party a si i CNF nih khan Chinpi ni ah hin dothlennak kan tuah i hriamnam lawng in cun mipi pawl vialte public service tete hmanh kan pek khawh hna lai lo. Cucaah cun cozah lo in sau tuk kan um si ahcun mipi zong an vaivuan lai. Cucaah khatlei in ral kan orhlei in ral kan tu lai i kan kehlei in zatlang uknak zatlang cozah zong kan kalpi pah lai ti kha anmah CNF nih kamah ka ṭha an ti te ko holh in cun i rian i khinh in an vun dirhmi a si. I hika ah hin kan kan ruah awk a simi cu ral atu lio mi ralkap he ralbawi a rank he a uniform he a um rihmi pawl khi hika ah hin an lut lem lai lo. Party i a cunglei pi i kum upa cangmi nanganyi party ralkap in aa din cangmi pawl council i a ummi pawl an lut tawn hna lai. Kanmah CDF Hakha kan si zong ah CDF dangdang an si cio zong ah khan kha bantuk pawl kha president hei ti pengtlang circle chairman hei ti bantuk pawl kha khati khan kan kal ko lai. Hi cucaah cun hi pawl kanmah CKDC kan si ah CNF si ah hi kan i telmi hi cozah ah dothlennak ah ralkap na thlak ralkap an i tel ti kha na khat top in khan hmuh lo ding timi ti kha pakhatnak ah pahnihnak ah chim ka duh. A pathumnak ah cun zeiruang ah dah annih 27 an si i zeiruang ah dah Hakha te hna kha paruk lawng kan si timi kha hi CNF cu Mindat zong an i tel, Kanpalet zong an i tel, te Paletwa zong an i tel, Kawl thlanglei Laitlang lei pawl mu cu Asuchin zong an i tel, Hakha Thantlang zong kan i tel, Falam zong an i tel, Hualngo zong an i tel, Tidim zong an i tel, Mara zong an i tel CNF ahcun. Annih cu hoi an cun boundary kha Chinland ti kha si ko annih an boundary cu hika peng hi timi kha si lo kan zapi ti a kan ai uh tu an si. Kannih Hakha CDF nih cun kanmah CDF Hakha peng chungah zeitindah ral kan kham khawh lai i Hakha peng mipi caah zeidah kan tuah khawh lai timi level tiang kha kannih i kan scope si. Cucaah cun pengpi level national level ti huap in rian a ṭuan liomi nih 27 an, an, an si i kannih CDF Hakha nih 27 kan si ve ahcun ati phan in aa balance kho lo. Cu bantuk in khan 27 cio kha rak si hna sehlaw Zophei, Thantlang, Matu, Lautu, Zotung Tidim 27 cio cu kai te usulaw i khi a phawng puah tuk lai a va tam tuk khat ahcun government concept cun zeidah a si tiah cun hi zawn ah hin CNF nih political a play mi tiah ka hmuhmi khat um zeidah a si tiah cun MP pawl kha 27 an si. CNF 27 an si i an balance bak a si nain CTDC through in kan kal kan ti ko bu ah atu Chinland Council sernak CNF ṭhithruaimi Chinland Council sernak ah a lut duh dingmi hi cu CNF he aa do lomi aa hua lomi kan policy aa kalh lomi CNF he rian a ṭuanṭimi local CDF pawl lawng kan si te lai. Mi CTDC kan tling dih te lai lo. Zolen PDF lut lai lo fiang ko. Te MDF Maraland PDF lut kho lo fiang. Cun lo CNDF CNO a lut duh lai lo. Mindat a lut lai lo. Heta ko usih kanmah nih ka ruah chung ning mu ka damh chung ning. Paletwa hi a fiang lo. Ha. Matupi zong a fiang lo. Cucaah cun hi phu 17 chungah hin phu hra hrawng an lut kho te hnga maw? Cu a lut khomi cu zei bantuk dah kan si lai ti ahcun CNF hi a voice aa khatmi kha kan si. CNF he i kan duh ning kan MN objective aa khatmi pawl kha kan si lai caah i kha phu hnih CJDC in a rak kaimi le CNF phu hnih i fon in khan MP pawl kha kan duhmi zawn ah ṭha tein kan hruai khawh hna lai. Tulio kan dothlennak spirit kan dothlennak i a kawltung ah khan kan kalpi khawh hna lai timi kha a hlan lio bantuk in NLD party nih tlaih em Cengkhai party nih tlaih a party nawl lawng bia chim kho ti bantuk kha a sinak hnga lo kan pengtlang voice cio kha ṭha tein Chinland Council chungah a luh khawhnak hnga pengtlang mipi duhnak kha a luh khawhnak a phak khawhnak hnga ding kha mah space kha ser a si caah cun nihin ni ah ti i kan kalmi hi kan nih kan tlawm an nih an tam ti in zoh si loin aa khat in i hmuh i kan voice aa khat asinain kha zawn ah khan khat le khat kan i dirpi peng lai khat le khat a ṭanpitu ding kan si hriamtlai phu veve kan si timi tu kha hmuhthiam ding ah ka hin lungthiamter ka duh tampi ka lawm. Siseh a ṭha. A rak haltu kha nan ngaih ve ko ca khan nan i fian lo si lai vun hal chap te u la te. E siseh caan tampi ah hin kan chim ṭheo lengmang bantuk hin keimah pumpak nih cun sorry tuzan kha awng deuh kha bia tam deuh kan chim lai ti kha chim kan ngai lai ti ca khan biahalnak lei ka lut deuh caan ṭhan ko lai. E vei ah zarhpi zan tu ah khin silole zarhnolh hei ti bantuk khan a herhmi te kan vun chim cio ṭhan tuzan cu awng deuh kha caan kan vun pek le vei ah tin siseh biahalnak dang a vun i peh pah dih ko hna i atu ah ram chungah hei ti ko usilaw Nunnak thap in rian a ṭuanmi, hriam aa tlaihmi CDF zong va si ko seh, CNF zong va si CNA zong va si ko seh, ti CNDF whoever hriam aa tlaihmi paohpaoh kan Chin level in va ti ko seh, ral lo kap MAS dohnak ca ding i aa tlaihmi hi zeimawzat kum zeimawzat kha hriam nan i tlaih cang. I nan i tlaih tikah khan atu ah khin tahchunhnak ah tuante zong khan na vun chimmi cu um cia cang ko nain zein dothlennak dih bak cun vai ah civil bak ah kan lut colh ko lai timi hi a tlangpi in nan um pah len lai nain a karlak ah CNA zong uar sasai lo cun dothlennak zong a dih cang ko rua ti ruah cuahmah lio ah khin damiah phunphai hoi nain aa chuah ding phunphai hoi hna kan um te sual kho men ti bantuk hna i damiah phun ka ti tikah te lanat chiah ti lo i fonh duh ti lo vaivuan phun in a luan ciami khi vai ah nichuah lei i tonmi hmuhmi pawl kha va um pah len ko hna i vun fonh duh ti lo phu chungah vun i ton ti lo mah tein vun dir ṭhan i ti bantuk vaivuan ding phun hoi hna khi kan kan um te sual lai tiah nangmah nih na lungthin chungah na thinphannak na nei maw? Felfai tein kan um dih te ko lai tiah na ruat maw timi kha pakhat selaw tawi tein na ka leh khawh lai ca khan question dang pakhat vun peh chap ding i ka duhmi cu ramdang i supporter nih hin tah nangmah nih te ko Hakha huap zong si ko seh Fawi Hakha CDF a huat zong va si ko huap te lawng va si ko seh cun silole a dangdang CDF zong maw CNA zong maw va si ko selaw ramleng supporter nih hin khuakhan lairelnak hin kan in donh tuk hna tiah nangmah pumpak nih na ruat maw? I tahchun ah North America sport team ah cun policy kong zeihmanh kan i thlak lo i cu balte cu tu kan chimmi council level, EC level tale cun i theihpi na um seh ti bantuk kha cu kan nei. I hei ti bantuk kha va se tahchunnak hei chim bia te nangmah nih a tlangpi in supporter hi na hnok luri kan si deuh maw kan si deuh sele khoika zawn ah Cun kan si ko ṭung a si ahcun zei ruang dah supporter lo zong in na hnok deuh a simi pawl kan um sual a si ahcun ah supporter kan bawm ti hlah za ti bantuk he nan tah tinak thazaang hna he nan nei lo maw ti bantuk tete kha a vun kau pah ngai e na vun khen dih khawh ko la ti ka ruat e ma cu te cu nangmah nih na vun hmuh tawk na vun thliar khawh tawk kha vun kan chim kho law tiah ka vun in sawm ṭhan. Okay, ka lawm. Boss. Hriamtlai phu kong kha ka vun lem sak ko lai ti. Hriamnam hriamnam tlai hi mah bantuk hi a chuak te sual lai ti kha kan rak ruah kan rak ruah damh cia kan rak phak cia caah kan ni CDF Hakha dirhmun in cun CNF CNA Memorandum of Understanding timi MOU kan rak tuah i kan rak thawk ka tein kan hriamnam hi dothlen kan ngeihmi hriamnam pawl hi dothlennak a dih tikah dothlennak kan tei cekcek si ahcun CNA kut kan ap dih lai timi kan kan hnatlaknak kan rak ngei CNF le CDF Hakha kar ah cu pakhatnak hi cu chung in atu ah hin CTDC chung zong ah um lem lo CNF zong deuh ti bantuk te hriamtlai phu tete a chuak mi hi an um pah len cang. Tahchunhnak ah atu ah Zalo lei te, Tidim lei ZRA te hna, cun anmah Zoland PDF lila zong, cun Mara lei ah Maraland Force, Mara MDF kan ti i Maraland Defense Force kan ti nain Min Aung Hlaing Defense Force ti hna i Min Cung Lian te phu pawl i Hakha an hrem chia lai le chim khawh si lo. An chia theng lo tiah an bak le an chia bak lai lo ti zong kha an chim khawh si lo ti ka ruah. Zeicahtiah cun mi hrem an tlaih mi cu an miphun anmah le an pengtlang ca i interest an ngeihmi te political te ramkhel theipar kha zeitindah kan hmuh khawh ve lai timi an interest kha a si ko caah kan vun tei bak ah khan tahchunhnak ah mipi kut ah cozah kan pek i mipi kut ah nawlngaihnak a um lai tikah kha mipi kut in nawlngaihnak chung ah khan anmah nih an rak duh ve mi te hmuhtin an rak mi anmah nih hihi kan covo a si tiah an ruahmi pawl kha tlamtling tein an hmuh khawh. Chinland cozah pin nih a pek khawh hna a si ahcun a hriamtlai hriamnam a chiami zong an te ko lai tiah ka ruah. Asinain kha bantuk i ramkhel kong ceihnak ah khan an hal lo awk tiang an hal hei ti bantuk i Chinland cozah hi zong hnatlaknak a um khawh lo tu a si ahcun NCA zong ahcun hriamnam chia na chia lo nan si ko cu kha bantuk in khan hei chim duhmi cu na chia lo nan te kho ko. Sihmanhsehlaw atu CNF CAP hi CNF CNA pi hi federal si te lai i cu federal army ahcun CNA a telmi CNA in ah kei cu ka huam ti lo tiah a din zong an pe kho. Cun CDF kan nau le tampi chung in kei cu ralkap cu ka huam ko tiah an ti si ahcun cu federal army cun an cio te lai i federal army pi nih khan a herh a si ahcun pengtlang pawl kha tuk zong a tuk te ko hna lai. Kha bantuk hriamtlai phu mu ngai yi ramkhel in bia ruah awk a ṭha lomi a buaibai mi damiah phun in zei phun in a ummi cozah doh phun in a ummi cu kha cozah nih a ngeihmi ralkap phu nih khan ṭuanvo a lak te ko lai ti kha ka hin ka leh khawhmi si seh law. Pahnihnak ah na vun chimmi kha supporter kong ah hin kanmah Hakha CDF lawng kan si lo. A buaimi an um ngai cio. CNF pi zong an buai ngai ko. Na chim bantuk in policy level in cun ṭha tein hruainak ah policy i thlak lo ding hi tiang i thlak ding timi na ngai cio. Sihmanhsehlaw mi pakhat nih bia kan chim tikah kan mah kan institution ti kha kan aiawh caan aiawh caan si. Mi personal right kan ngei ṭhiamṭhiam. Cucaah cun policy aya in cun a ṭha ko nain pumpak dirhmun in a caan caan ah theihthiam lonak te ti i duhsak peknak ruang zong ah si kho men. Cun pumpak hmuhning a dan ruang zong ah si kho men. Zeimi caan tete ahcun supporter pawl hi hna nan thawk tinak si loin a pumpak in rianṭuannak caah zei ka ti lai i donkhatnak tete le theihthiam lonak tete cu a um caan um pah ko ti zong kha chim ka duh. Hi cun tahchunhnak ah CNF le CDF ṭanh deuh huat deuh ti bantuk kong zong ah khan tu zong ah vun ka ti kha CDF ni ko nain CNA na huat an ṭanh timi le tang comment ah khan ka vun rel i mah le umnak phu thadiarnak chim lengmang cu mah le mah zang i cut bantuk si ti ti hna kha comment ah khan vun ti le ka hin amrang le thiammi nih an ṭialmi khat i nan chim ta ka duh. Cucu holh si ka vun rel ko lai i lai holh zong thiam tawk ka leh te lai i one of the mistake that some political analysis make is to think that their enemy should be our enemies ti. Ramkhel hei ti duhmi cu mi pakhat nih hin kan i palh tawnmi cu kan ral paoh kha kan hawipa zong kha kan ral siter ve kan duh. Nanmah zong nan ral paoh kha San Aung hi nih ral ve hna seh ti kha nan ka duh. Pumpak zong mi nu mi pa rem lo mi pa paoh kha midang zong ve hna hlah ve awk an huat ve awk si timi kut kha caan caan an kan ngei tawn. Hi cucaah cun a caan caan ahcun a bu rianṭuannak mi political okay in a kalmi le pumpak in a kalmi ti zong kha ruah chih ngai a hau ti kha ka ruat. Cucaah cun supporter pakhat nan si tahchunhnak ah CDF kha a bak mi nan si i NSC nan duh lo nan rem lo. Hi cucu zeiruang dah si policy le si ahcun kha CNF a dik lo CNF chia ka don ahin a dik lo ti kha ṭha tein i ti ding kha si. CNA chungah ni kha cu a fel lo pa kha khan um ti bantuk pakhat pahnih khan kha si awk khatnak pahnihnak. No chat rua. Okay, ngah cang. Okay. A pahnihnak ka dal si nanmah nih CDF nanmah nih Thantlang CDF zong nan huat khawh men, nan doh khawh men lo ahcun theih lo ahcun mu CNF CNA zong nan doh khawh men. Kha nan doh supporter nih nan doh mi paoh kha tualchung ummi nan nan lo mi paoh kha tualchung a ummi CDF EC le OC hi CDF CDF Hakha pi nih khin a huat ve awk si a doh ve awk si ti lungput kha kan ngeih lo a hau. Nangmah pumpak in CDF CNF CNA cungah na lungtlin lo si ahcun thawh hlah ko. Cun CNF CNA supporter na si tahchunhnak ah CDF rianṭuannak ah na lung a tlin lo a policy ah na lungtlin lo si ahcun thawh hlah ko. Na lungtlinnak ah khan thawh ko. Hi atu lio ah khan khat le khat i soisel caan si lo CNF CNA supporter pawl zong ka hin a ngai min in cun kan duh hna. Tam tuk in khin CDF thazaang chiatnak le atu nan ṭialmi pawl khi constructive maw si destructive khi ṭha tein dot ṭhan peng a hau. Hi ca ka ṭialmi hi an rak rel lai i mi thinlung caah mi tualchung i um mi hna kan ralkap pawl hna caah i funtomnak maw si lai, i ṭhencheunak maw si lai. Hi nih hin thil ṭha maw chuahpi lai, thil chia dah chuahpi lai timi kha bia kan ca kan ṭial tikah kan ruah peng ngai a hau. Nanmah nih nan hmuh ning, nan theih ning kha nan rak ṭial tikah nanmah caah cun lungthiang ngai in nan ṭial ko men lai. Sihmanhsehlaw mi cheukhat caah khan rel nuam lomi ah tahchunhnak ah CDF a support bak pa nih CNF a support bak pa nih ca a ṭial tikah CDF a support tu pa caah a ngaih nuam lo kho men. Cun tualchung i ummi CDF ralkap ca zong ah ngaih a nuam lo kho men. Cuve bantuk in kanmah CDF supporter pawl zong nih bia kan chim ca kan ṭial tikah khatlei hna caah ngaihchiatnak zong si kho men. Cucu kanmah le kanmah tu lio ah hin i seh caan si lo, i doh caan si lo, i ral caan si lo. I cun nangmah nih na rem lo paoh in khan na hawile paoh kong kha rem ve lo ding kha na ruah ding si lo ti zong kha chim chih ka duh i atu lio cu i funtom caan si. Kan body ah kan i fonh khawh lo hmanh ah one body kan dir khawh lo hmanh ah one spirit, one heart, one mind in cun kan dir a hau. I khati kan dir lawnglawng ah khan kan ral kan tei khawh lai. Kan pum kan i ṭhencheu lengluang bantuk in kan thinlung zong aa ṭhencheu dih in hin ni ah kan chiatnak lawng te kan i hmuh, kan thadarnak lawng te kan i chim peng ahcun zeitik hmanh ah kan kawl kan phan kho lai lo. Kan raltuknak hi a sau chinchin lai, kan thazaang hi a ba lai i donghnak ahcun lungdonghnak ti bantuk kha a chuak lai. Cucaah cun atu lio ahcun thinlung khat in ruahnak khat in zeitindah timi kha dirpi hna usih ti kha chim chih ka duh. Cun hi tangka nan thawh tikah khin fiang te ka chim ko lai. Kan in pat bak hna. In nanmah nih khin comment na kan pe lo tahchunhnak hitihin tuah hitihin tuah hlah tiah nan talem men lai lo. Asinain khin nanmah nih nan ruahmi cu ruahnak ka cheuh hna tiah nan ruah ko men lai. Ruahnak ka cheuh hna silole ka ruahnak chim tiah nan ruah ko men lai. Asinain kannih cu nan thawhmi a eitu nanmah thawh lo ahcun ei lo ding in a um dingmi raltuknak zong a ngei lo dingmi dirhmun a si caah direct in influence in bia nan chim lo, nan kan lo, comment na kan pe lo, order na kan pe lo nain khan nan hmuh ning nan chimmi, nan lungput nan langhtermi, nan ruahnak nan langhtermi kha indirect in impact um kan sinah hi kha rak ah khan kan ralring kan kan cuar dup e kan supporter an si i an caan ahcun a bia ning in ka leh ve sual si ahcun a bia ning in ka leh ve sual si ahcun cun hi a duhnak a chimmi te hi a ruahnak a chimmi te hi kan pom piak lo sual si ahcun khat khat cang sual selaw timi ruahnak kha a tlawm a tam cu um hrimhrim ko ti kha in chim chih ka duh. Nanmah nih a kan duh ning in hna seh nan kan ti ka tinak khi si lo. Nan duhnak ti zei maw tiah tai ral tai nan duh ve ruangah hi ta deuh hin ta deuh hin tiah bia nan chimmi khi a caan caan ahcun kan caah cawldupnak a chuakmi bia le holh tete a um ṭheo tawn. Cucu nan policy nan le nan ṭhithruainak pi ning in nan kan influence ti kha si loin pumpak hmuh ning tete nan personality in personal concept tete nan chimmi zawn ah khan kalai ah hin a tampi kan rianṭuannak ah ralrin a kan pek i cawldupnak zong a chuahpi tawnmi a um ti kha ka hin kan chim chih ka duh. Tampi ka lawm. Na sa tha tuk vaya atui chin thlum ah tuzan cu zinglei pakhat tiang kan ni lei cu kan thu te ko lai cu poi lo cu slo ma vaya ong khan line chat po cu kan vun thu le biahalnak he a vun um pa keimah nih kaa timhmi hmanh pakhat man ka hal rih lo. Vaya Online an rak ra ṭhanmi pakhat cu vai si na lehmi kha a ṭha dih. A ṭha keimah pumpak zong ka uar cun na vun chimmi kha personal si ko ca keimah personal si kan hnu le vai a rung tla thawng kan thu pah lengmang tikah khan mifim le vei lawng te nih bia an chimmi ka vun ngaih pah ve tawn le policy ama kan dirpi le a person dah timi kha kan hnulei zongah Dr. Sangzel Hrangzel no a chim. Personal si lo khan a policy a khan a um lo sin personal opinion kha cu personal opinion a si ti khan nan ruah cio ah mipi zong kha ṭha tiah ka ruah timi te kha vun chim ta ka duh i nangmah pumpak zong va si zongah Hakha CDF nan ralkap pawl nan si zongah policy le a person ka ti lai cu ti a minung a khan cun a policy tu kha vun i bih cio kha ṭha rua ti kha a policy kha cu zapi te nih mi tam u nih duhmi in a kalpimi policy kha si ko ca policy a ṭhat ahcun policy kha zulh in policy zohchih buin kal khawh kha kan i zuam cio hna ṭha rua timi te kha na vun chimmi karlak ah vun tanh ta ka duh i biahalnak dang pakhat cu Chinland Council hi ti si dir kho seh law ral hi kan tei deuhnak a si lai maw? Cun kan miphun caah zei bantuk benefit ti ko, zei bantuk miaknak, zei bantuk ṭhatnak dah a chuahpi lai, a chuahpi lai tiah nangmah pumpak nih na vun thliar khawh tawk na kan chim kho hnga maw ti kha vai ah online ah vun kan hal caah khan ka vun in hal duh ka vun rel ṭhan ta le Chinland Council hi dir kho selaw ral teinak ca dingah kan ral teinak hi te ko a rang deuh lai maw ral teinak ca dingah ral hi kan tei deuhnak a si lai maw pakhat cucun Chinland Council a vun dirmi a vun chuahpimi ti hin kan Chinram silole kan Kawlram silon Chin huap tun vun chim ko selaw zei bantuk hlawknak dah a chuahpi lai tiah halnak cu si. Amos cu na vun i fiang le ti ka zumh e. Nangmah na hmuh khawh tawk, nangmah nih na vun i fian tawk in na kan leh khawh ko ahcun makha biahalnak si. Ka vun duh ko awng nangmah sinah bia ka caan ka vun pek ṭhan. Si ka lawm biahalnak ṭha taktak si. I Chinland Council kan ser khawh si ahcun ka ah khan military wing te khat nih a ngeihmi ralkap tang kha kal te lai i CNF CNA tal hi cu a ṭhawng deuh hrimhrim lai ti zumhnak ka ngei. Pakhat. Cun kan i fonhnak ding kong ah hin fonh ka ti tikah kan CDF Hakha kha CNA ah kan lut lai tiin khan nan ruah ding si lo. Kan i fonh ka ti tikah tahchunhnak ah khan ralkap phu pakhat bantuk in zeitindah one command kan kal khawh lai, cun zeitindah kan policy maw kan zohṭi khawh lai, zeitindah kan cawlcangh ning hi a pikpak cio si loin abu abu deuh in mu kan kalpi khawh lai ti bantuk kha kha nih khan a chuahpi lai ti ka zumh nak pahnihnak ah atu ah hin NUG zong siseh NUCC zong nih siseh cun zero zong nih MOD mu Ministry of Defense zong nih siseh atu ah hin CJDC zong a kan pehtlai bal lo CJDC chung i ummi CDF pawl zong khi direct in a kan pehtlai bal lo. Anih nih cun EAO a sin i ummi ERO a sin i ummi CNF CNA lawng kha direct in a pehtlaih. Cucaah cun atu ah khan cozah Chinland Council cozah kan vun form khawh si ahcun kha Chinland Council kha NUG he direct a pehtlai cang lai. Cucaah cun NUG sinah NUG sin in cun MOD Ministry, Ministry of Defense te sin in a lutmi siseh, cun NUCC sin in a rami siseh, technical support a si ah, financial support a si ah, cun a dangdang ruahnak cheuhnak hei ti bantuk maw thil dangdang um si zong ah chance a ummi opportunity a ummi paoh kha NUG ah kha pawl in khan direct Chinland Council ah a luh lai tikah Chinland Council i member a si ve mi khan kha vialte kha buaktlak tein kan co kan tinco te lai. Cucaah cun kha ah khan hriamnam atu ahcun NUG nih direct hriamnam a kan bawm bal lo CDF cu kan bawm lo MOD zong nih a kan bawm lo e cun raltuknak ca a dihmi phaisa zong a kan bawm lo. Sihmanhsehlaw pakhat pi Chinland government pi kan form khawh i Chinland government umbrella tangah kan umpi dih si ahcun kha ah khan kan thazaang kha tampi a ṭhawng lai ti kha keimah nih ka hmuh ning si pakhatnak. Cun dot hnihnak ah political benefit dah um lai timi cu atu ah hin India hi i chawnh ding zong ah dah a chawn lai? Zophei pa maw a kal lai? A pik le pak cio in maw kan kal lai? A ngah lo. Taluk he chawnh hau seh ta ho he dah aa chawn lai. NUG he chawnh hau seh law NUG he chawnh ning ahcun CNF an si ko. Sinak ah US cozah he chawnh hau cang. US Hluttaw ah ti bantuk biachim kan hau, ton kan duh hna. Zei min dah kan put lai. Cun atu ahcun Chinland Council, Chinland, Chinland Council in Chinland Government kan ngeih khawh a si ahcun kha nih khan political benefit a um kho dingmi vialte foreign ministry te ramleng lei i pehtlaihnak siseh cun tu bantuk i a dangdang ramchung i tua NUG te bantuk he pehtlaihnak ah khan kha pin khan direct na pehtlaih lai i kha Chinland Council nih a pehtlaih in paoh khu cu kan nih zong kha a kan aiawh ve cang. Cucaah cun kha ah khan i nangan lei ah khan chawnhbiaknak caah Chin a huapmi Chinland a huapmi ti kha kan ngei kho lai timi kha pakhatnak chim ka duh i kha i a vun than cu Kale Kabo lai hrawng atu KKG kan ti te Kanko Kale KKG Kale Kabo Kanko te mah e mah area khi atu ah Magway Tai Sky Tai lawng te an si. Khikhi atu Chinland government nih a vun huap cang lai caah khi zong khi kan ramri kan sunghmi chungah ram a ṭhat tikah zeitindah kan ram si khawh ṭhan lai timi kha atu tein kan ruah cia lai i policy kan ngeih cia lai, kan thlak cia lai, kan nor cia lai, duhsah tein kan nor kan nor lai i khi nikhat khat ahcun ra kan tei tikah khi area kan sungh ciami kan ramri kha kanmah ta si kho ṭhan ti zong kha kha pawl vialte kha a hmaithlak mi si ti kha chim ka duh. Cun tahchunhnak ah atu a ca kan cawng tlak le pak cio co in kan cawng cio. Hakha nih kan duh paoh kan cawng ve, Thantlang nih an duh paoh an cawng ve ti bantuk kha si. Kha kha kan subject curriculum zong kha duh ning a khat kan kal kho tuk lo. Cucaah cun kha bantuk pawl zong kha cun ngandamnak lei zong ah khan health support mu, education support ti bantuk lei pawl tete pet lamsul pehtlaihnak lei pawl vialte zong kha kanmah ding tein kan rak tuahmi, kanmah thazaang tein kan rak tuah pengmi kha atu cu i theihpinak a um cang lai, i ṭanpinak a um cang lai. Cu ahcun i Chin miphun caah i funtomnak zong a chuak lai. Nation building, Chin miphun nih kanmah tin kan i sermi cozah kan ngei bal rih lo cu. Mu Kawl miphun nih Hluttaw an ser, cun TSC an ser, uknak an ser. Cu tang ahcun cozah pakhat bantukin peng, peng, peng uknak an kan pek i cu tang ahcun election kan tuah i cu fang in cun kan i thim i a cunglei i Kawl Central Party le Central Government nih an kan tlaih peng. Nihin ni tiang ah Chinmi nih kanmah te kan i sermi cozah timi Chin tuanbia a um bal rih lo. Caah cun nihin ni ah kanmah tin cozah kan i ser si ahcun cu nih cun ral kan tei tikah zei bantuk structure in dah kan ram hi kan i hruai lai, zei bantuk misam in dah kan ram hi kan kalpi lai timi vialte kha atu tein khan si khawh chung a misam a suai chung lai i a tungtlang a thlak chung lai. Cucu a tampi ti ahhin funtomnak le rianṭuanṭinak a chuak lai ti kha keimah nih ka hmuh khawh tawk in ka ruah chinmi si tampi ka lawm. Siseh, lawmh-um vei ah kan chim ṭheo lengmang bantuk khan benefit kha cu a um lai cun benefit a um ti bu zong cun a cheukhat cu tahchunhnak ah hika ram lei in vun tuak usila dentist benefit kan nei ti sawmrian nei zong i ka tuah sawmrian om nei kan nih cu 95 pe kan neih cu ti phunphai ding kha chun le zan mah le minung ruahnak kan hmuh ning kha aa lawh cio lo ca khan nang min hmuhnak te khan a vun chim ca khan kan i lawm tuk ṭha tuk timi te vun chim ta duh i biahalnak kha up up a cat bak lo i vai ah update zong ka philh deng update nak ka vun tuah ta lai. Kimu restaurant Pau Lampiang Pu Pau Lampiang ne khan ka chim hen cun Henry he a ha lawng a lang la ti ka phang pa. Te tangka tam nawn te rak rawn i update vun tuah hau. Vaya Kimu restaurant nih thong thum le zeizah dah slet in ruah Henry ruah na van chim tuah. Thum le zanga simen la. Thong thum le zanga bak kha tu kha Hakha CDF ca tiah vun rawn i a cung lam na tampi ngai tu he vaya Kimu restaurant Pau Lem Piang he Papa Hon ni he amak tak mi se vaya fak deuh in kut vun khat te vun beng ti ta tuan ha se cu hlan zong a thawh peng mi se E tu kha thong thum le zanga bak rak rawn ti a si tak mai ka ti. A rak rawnnak receipt vialte zong tu kha kan ngun keng nih a rak kuat i a si bak ko tu kha. Kan i lawm tuk papa vei ah Kimu restaurant hmailei zong ah Pathian nih khua le ram miphun caah karhlan khawh chinnak thazaang in pe hna selaw vai nan restaurant zong a tlamtling chinmi kan hnu lei i ka va tlawng ve cu Indianapolis cu ka va tlawng te he Hakha le peng Indiana mi kha cama restaurant khan rawl vai thlom ko cang. Se Hakha peng vialte kha cu Kimu restaurant kha vai diu cun herh ahcun a dawr khan kha a ngan tuk lo kha ti ko. Kat le a khan zong va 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 ṭheh chih ti khan khan hnih kha khan khat lo zong khan ser khawh ding khan tuaktan pi hau bin le ka ti i na cung ah lawmhnak tampi kan nei timi te kha ka vun chim ta ka duh i Pathian rungtla ai aw in Hakha CDF Support Team North America ai aw in cun Pathian nih na rianṭuannak tlamtlinnak an pe ko seh timi te kha vun pe nolh ta ka duh. Hi biahalnak hi a tam chia hru tu hi hal awk ṭha le ma ṭha lo tu zong ka vun ruat pah mi te zong kha tampi e. Vei ah Henry zong sia ka hen ubik zong sia nan mah kha hodik pakhat chingchang vun i hoih ta u law nan um har sual lai e biahal ding nan nei ahcun vun hal ta ve u law tu hi North America Eastern Time 11 cu kan phan. Ong zong line cu ṭha rih. Kei ka nei ti lo. Na na nei ti lo ti ko Henry mah kha. Kan ngai tu zong ka thaizing hi rianṭuan ding an tam pah e. An halmi kha tam ngai. An halmi pahnih thum zong sa tang rih na te khan. Zan cu mah vial hi si rih ko selaw donghnak le amah nih khan batlang komhnak lam in kal selaw ai thaizing kiptuh le dang dang ra lai dingmi kha thong vun thanh pah hna lai. Atu i rungtlang au thong i bia chim dingmi pawl he kan pa le bochan deuhmi cun mipi nih hmurka ngeih deuhmi zong ten tang e mah vialte zong kha Pathian remruat si. Cun tuzan chan ah kan ngeihmi vialte zong kha minung he biachim thiam ding nakin a ngaitu khi a fim mifim an si ti hi kan ruah ṭhan lai. Mi bia ngeih thiam khi mifim si. Comment te hna zong kha zoh ala mi nih zeidah an chim duh timi khi ngaih lawn ruahnak phungphang te comment ṭial thluahmah te hna zong khi te mah nak sa khin bia si te ka ṭial awk theih lo cun dai te um khi ṭha. Mah ca khan atu bantuk mi ral cu Sakha CDF nan thawh zong ah CNA nan thawh zong ah zei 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 nan va thawh zong khan ral tei bak kha dih ka si ko eh. Mah ca cun Rungtlang au thawng zong he zei ruang dah Hakha peng ca kan dir CNF kan huat ruang zong a si lo. Mah cun Hakha CDF thengtheng zei ruang zong dir ti tikah hin zeiti tal khin tuah sual kan thazaang hi chuak cio hnga maw, kan ṭhawng deuh hnga maw, ral hi kan tei deuh hnga maw ti khi si cio ko eh. Ma cheukhat cu Hakha CDF le CNF A nih rem rua lo hei ti le CNA nih Hakha CDF hen rem hna rua lo hei ti ṭukṭak ke nan buai ngai na ten a poi taktak mi cu nan buai tluk nan buai huam tluk te bakhan thazaang chuah le tangka chuah khi ṭhawng cio lo kan in lawmh tuk hna hnga. Eh zeidan lawh hnga te tangka thawh lo kha cu hmanh san lo cu. Cucaah cun tangka thawhtu kha ṭang ko hna usih. Kanmah nih US in, Canada in, Norway, Denmark in, Australia, Malaysia in tian Kawlram hi ka awk ṭha lo. Kawlram cozah, Kawlram ralhrang, mipi hnahnawhnak petu, mi inn khangtu, ngakchia thattu, mi mitthli tlaktertu, mah le ram cia um thiam lo tuahtu dohnak ca ding ahcun kannih kan tuah khawhmi cu phaisa thawh tuk a si ko cu. Nakin zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Cun idea chuahtu atu Pu Bik Thang nih a chim cang bantukin idea kan herh cun nan idea tuk a si ko cu. Idea ṭhami kha rak chuahpi u. Nangmah pakhat ruangah idea ṭha ṭha chuak ko e, nangmah pakhat ruangah idea ṭhami zong kha hrawktu kan si kho timi zong kha ka zan chim chu chim chih ka vun duh e. Raltei kha biapi, raltei zuam ko hna usih, ṭanṭi zuam ko hna usih, kanmah le kan dirhmun ah fek tein dir i zuam hna usih. Hakha CDF a ṭanhmi nih Hakha CDF ca fek tein dir khawh zuam hna usih, idea ṭhami chuah khawh zuam hna usih, paisa zong tampi chuah zuam usih. CNA ah kei cu ka lungtling ko, nim zong CNA ṭanh ko, kan dohmi ral kha khat ko, Cucun a kan dohtu kan ral zong kha khat ko he kan duhmi cu ral tei kha si. Cu ral teinak hmanh cun kan va tei zongah tei lo zongah kan duh taktak mi cu kan freedom dak si. Ral ral khe kan va tei te lai va tei kan va tei te lai lo kum zeizat dah rauh lai kan thei lo mu. Duh le kum hra zong rau rih la duh le kum 20 zong rau rih la Africa te hna rau dah kum 20 bang rau cun ni ruah lo leng pin US te hna zong kum sri in rau ve ko cun mah ca cun kan ram ah zeizat dah a rauh lai ti kan thei lo kum hnih kum thum kan doh cang tu hi sihmanhsehlaw atu kha thong vei ah Kawlram na ngai ye lei i thongtla mi hna nih khan thonginn chung caan rak kuat mi te khi ka hmuh i mah kha pumpak nih keimah kan kuat mi si i a kha tu he Kawl cozah he lungdong bak ko cang Kawl ralhrang he lungdong bak ko cang e a rawh hlan ah kan chuak dih cang ko lai timi kha ruahnak kan ngei ti tu kha cucun nan thlacamnak in rak kan bawm cio ko kan chuah cun ṭha tuk timi kha si zoh law Kawlram i mifim catang sang hi pa hi nu cu kan ram nih a bochan bak lai timi vialte kha ka ram lak la thong in chung nam dih cu tu he Singapore pa nih a ka chimh mi tu tiang ka philh khawh lomi cu Kawlram nan ṭhancho khawh lonak cu pingnya yi pe nan dawi cu ti fimnak pi bak kha freedom nan hmu le cang nan ṭhawl ṭhawl hnan ram an kal zeitik hmanh a mi nan i chawh lo kha tiah Singapore pa nih a ti bal Malaysia um lio ah kan nih Singapore tham cu zoh la lung zong chuak lo zinan zong chuak lo zeihmanh chuak lo natural resource khi zeihmanh kan ngeih mim lo tabawa tabawa dun trip PC kan ti le cu kawl holh cun te natural resource cu mi khi kan ngeih mim lo asinatein kan nih kan ngeih mi cu fimnak si cu human resource fimnak kha tampi kan ngeih te human resource tampi kan ngeih tikah Singapore cu a ṭhangcho tuk te cu cun kan ram ah fimnak tampi kan ngeih khawh nakhnga tu ral kan doh cuahmah mi cu ralkap kan thah dih hna lai ti nak zong khi si lem lo ralkap nih khin an sung dih te lai kan biak te lai ti nak zong khi si lo kan free kan freedom kha kan pe hna seh law kan freedom kan hmuh khawh paoh cu kanmah te kan i uk lai kanmah ten pingya system education system vialte kan thlen dih lai kan ram ah zalong te kan um lai mah kha kan i tinhmi si ko caah khan atu zan caan zongah ka hen Salai Ngun San Aung nih kan chimh lawng si loin pumpak cio kan rak ruahmi dothlennak caah khua ruatmi vialte ram le miphun dawmi vialte nih kan ruahmi cu kan biaknak ah siseh nuhrin covo kan ngeihnak ah siseh kan ram le kan zeizong vialte khi kan freedom vialte khi lak ṭhan dih mi cu kan i timhmi kan i timhmi kha si ko ṭhutdan kan va hmu te lai zeizong zong khi si lo cucaah cun ral kan doh cuahmah lio ah hin ka phan bik mi cu nan lungdong sual lai ti ka phang kan ram chung ral doh mi nan siseh ramleng supporter vialte zong siseh nan lungdong sual lai ti ka phang kan lungdong hlau seh Laimi hi vungvang tiah lungthawh e thil khi tuah kan hmang e duhsa tein zor thluahmah kan hmang ma kha poi ngai hlan zong ah rak chim bal cang tuan deuh ah kan holh ṭhan rih lai ralkap zong khi kan zapi te khin lungtho zungzal lo an i zuk phiak te lai ram le miphun daw taktak mi lawng tang te lai mah ca khan hika i bawmtu zong he kan zapi te kan tang zungzal lai lo kan i zuk phiak te lai cucaah cun aa zuk phiakmi chungah nan i tel sual nak hnga lo ral tu lio mi hriamnam tlai mi nan siah bawmchantu nan siah aa zuk phiakmi chungah i tel lo in a doh pengmi tei hlan lo doh pengmi kha mah kha kan si khawh nak hnga dingah ka zawn hin chim ka vun duh cun mi cheukhat cu khe vei nih caan ṭial mi te khi ka bia sian nih caan ṭial mi te khin hei lak ve vanzuang cu holh thiam ngai mupi cu holh thiam lo na mupi cu sangpia va kai e vanzuang cu sangpia a zuang kho lo tabau a simi khi ka bia sian nih ṭial cu mi si Bible ca nih mihrut hmanh khi dai te um ahcun mifim a lo te mifim lawh ngai i hruh kha poi taktak mi cu su dai te um mi paoh hin fim hlei lo cu valing he dai te um i fim ngai lo bia va hal lo buhu tu ṭang ngai lo dan chip na lai tinh mi ngai lo dan chip na lai carel mi ngai lo dan chip na lai tuih cung ngai lo dan chip na lai mah ca khan tuzan caan ah kan miphun chungah mifim kan in timi hna nan siah nuhrin rak thluak mifim kan in timi hna nan siah ame zei zei nan si paoh ah nan theih nan hngalhmi kha hi hi cu kan dothlennak ca ṭha lo nan timi paoh kha cu rak chuahpi ko soiselnak tu kha cu rak ngol bak ko cun mi ca dawn khan tu salai timi zong kha khamban ṭial ten hna zong rak ngol bak ko timi kha ka zawn hin ca ka vun duh hna e cun thaizing kip tu ah a ra ding mi zong kha kan hawt nih rak thanh te lai cun hmaizarh i kan auh hnga ding mi hna zong kha kan rak thanh chih te lai e kan pa le mifim bochan awk tlak kan timi hna nih khan atu he Nan sin i biachim cu kan duh ve ko. Kan fa kan nau hna zong forhfialnak biachim cu kan duh ve ko te allo tein an rak kan kan sawmmi hna paoh nih khan allo tein an rak kan dirpi kan i lawm. Atu tiang ah kan sawmmi hna chungin kei cu ka manh bak lo tiah a kan almi hi cu Dr. Thla Or Bawi Hrin lawng si rih. Dothlennak kan hmuh i Hakha thlen tak tikah cun Hakha khi a va tlawng ngam te ma lam ah va tlawng ngam te lo mah zong khi than chih ka kan duh. Zeicahtiah cun atu ah hin pumpak ṭhathnemnak, pumpak larnak fangkhat hmuhnak fanghnih hmuhnak kan tuahmi pakhat hmanh lo. Hika zawn ah hin keimah he caan ka pe fangkhat hmanh ka hmu lo. Ka zawn nih Zabik Thang sia cun Zabiak Lian sia fangkhat hmanh kan hmu lo timi kha chimh kan duh hna kan hnulei zong ah ka thanh cang. Rungtlang au thawng nih thawng kan then tangka nan thawhmi vialte he kan ca fangkhat hmanh a tel lo. Hi mi hi kanmah nih kan pekmi zong si lo, kanmah ca kan kholhmi zong si lo. Hakha CDF ca, ral a tumi ca, harnak ingmi hna ca si. Anmah anmah ca lawng te khi si caah anmah khi kan pek dih ko hna lai. Camvau ruang si zongah Chinland Club si zongah mipi ca timi cu mipi pe dih hna usih. Kanmah ca si lo mi paoh paoh kha kanmah ta si lo timi kha ai ka zawn hen forhfial nak bantukin chim ka vun duh e cun thawngpang kan theih mi tete zong kha a rak ummi a rak thurhnawmmi zong lai a thiangmi zong lai kan kan theihmi tluk zong khan a si lomi zong khom lai. Mah tikah khan atu feedback kan ti lengmang kha Laimi cu feedback kan duh lo cu Mirang khi feedback khuazei ning kal poh nak khan feedback um di Walmart zong kal feedback um lai 1 2 3 4 5 star ti chia lai a duh mi nih 1 an hme duh mi nih 2 an hme duh mi nih 3 an hme duh mi nih 4 5 an hme a tang ah khan duh mi nih caan tial chih company pakhat thil na cawk tikah a tang ah cun kan lungtling kan lungtling lo timi kha lungtlin lo nak khan zoh an ni rem that chin nak man kan nih cu feedback an kan tuah tikah comment chia kan hmuh tikah kan lungrawk comment tha tik kan i lawm makha selo makha cu ngakchia rian si ngakchia te khi fak ala lawm ko la ma cun thlau la tap ko la makha ngakchia rian si sihmanhsehlaw feedback kan tuah tikah rem herh mi cu kan rem bak hau i phisin kan rian selo i phisin ding selo ka zawn kha tha lon rem bak ding si ka kha tha ti cun pah chih ṭhan ding si makha hi ka zaw hin tawi te chim ka vun duh e a donghnak lei ah a va sin cang lai thaizing kha cu rianṭuan ding mi mi cheukhat cu pali panga zingka te bak ah rianṭuan ding an si tikah khan tuzan cu Salai Ngun San Aung biachim ding an sawm bantukin amah nih a chimmi vialte kha mi cheukhat ca ṭha dih lai cheukhat ca ṭha lomi zong um ko lai makha cu a chimtu nih khan duhmi poah chim ko lai a lungchukmi vialte kha chim ko lai haltu zong nih question ca pal lo bantuk duhmi poah halnak nawl nan ngei. Cucaah cun tuzan caan ah amah nih a donghnak lei zong kha a tlang vun komh le a donghnak kha cu thlacamnak te khan nih hrawm lengmang bantuk khan hika hin Pu Za Biak Lian nih a tlang komhnak kha cu donghnak ah a duhmi poah rak fial te lai timi kha tuate chim ka van duh tampi ka lawm. Tlangkom kha nangmah nih na duhmi kha na siaherhmi kha vun kan cah lo. Oh, eh, eh, siseh ka lawm. Ah, kan pa van chimmi cu ṭha taktak i thil tampi vun kan cawnpiak i lawmhnak ngai si. I pakhat te thil pahnih te cah cah bantuk te in chim ka duh i cu vial cu si ko selaw pakhatnak ah si ti ahcun tangka kan thawh tikah hin CDF Hakha i ṭhihruaitu pawl minung khi nan mitthlam ah kan cuanter hlah u law CNF nih na va thawh zongah CNF hruaitu pawl khi na mitthlam ah va cuang in tangka khi va thawh hlah ti kha cah kan duh. Zeicahtiah cun atu tangka na thawhmi hi CDF Hakha ca na thawh a si zongah CNA CNF ca na thawh a si zongah kan miphun nih kan duhmi zalonnak teinak kan hmuh khawhnak ding caah na thawhmi ka thawhmi a si. Hi pum pakhat chungah kut lawng a cawl ahcun a ngah lo, ke lawng cawl zong a ngah lo, kan a zapi tein a ngan a dam i a pehtlaih dih a seh le cang a pehtlaih dih a hauh bantukin atu i a cawlcangmi vialte hi pum pakhat bantukin kan miphun luatnak caah kan ṭang ngei cio. A lu simi an um lai, a kut simi kan um lai, ke simi an um lai. Cuticun kan cawl ning a si i tangka kan thawh tikah hin CDF Hakha caah ka thawh, CNA caah ka thawh timi kha kan lungput si hlah sehlaw i kan miphun caah kan miphun ning tiin cihmih a kan timtu Satan party miṭhalo Kawl ralhrang hna tei khawhnak i a dikmi Pathian duhmi phung kan miphun nih kan herhmi zalonnak phung in kan uk khawhnak hnga ding caah ka miphun caah ka thawh ti tu kha ruat cio ko hna usih ti zong kha khatnak ca kan duh hna. Pahnihnak ah tuan deuh i hmasa bik an ka hal bantuk in kan dothlennak hi zecan dah si lai timi ahohmanh nih fiang kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw thaizing kiptuh zongah Pathian hna tlak ahcun kan tei khawh ko. I kum nga zong kan ra kho rih ko, kum kha zong kan ra kho rih ko. Caah cun thil kan tuah tikah tuan deuh ka chim cang bantukin a ṭha bikmi kan i ruahchan, a tawi bikmi caan chungah tei kan duh. Sihmanhsehlaw caan saupi ca plan kan ngeih a hau. I bia pakhat a ummi cu thla na cam tikah thaizing a thi ding bantuk in va cam law rian na ṭuan tikah kum zakhat a nung ding bantuk in rian va ṭuan ti si. Cucaah cun caan saupi ca kha kan i tim ko lai i cu caan saupi ca kan i timhmi chungah Pathian hna a tlak i caan tawi te kan tei si le lunglawmh awk chinchin. Caan tawi te ca lawng in kan i timh sual a si ahcun caan a sau tik caan va sau sual law kan tha a dong lai kan lung a dong lai i teinak kan phan kho lai lo ti zong ka chim ka duh. Cu i caan saupi ka timi chungah khan atu ah hin comment i ka zohmi tete zong hi new generation kan ti hama teenager pawl hi ti bantuk kum 20 tang pawl hi an um theng lo tuk in ka hmuh. Ka thawh zong ah khin a tlawm ngai le an ṭuan rih lo i khua le innka banya zong si men lai. Sihmanhsehlaw kha zawn te ah khan ca kan duh hna cu nu le pa community leader pawl chat chung i Khrihfa upa le pastor pawl zong nih next generation kan ti hna le cuti atu i kan second generation pawl sin ah khan nationalism kha biatak tein kan miphun nih kan miphun hi zeitindah kan si, zei bantuk in dah hika hi kan rak phak, zeitindah kan ram tulio kan dirhmun a si i nang na rian zeidah a si, kei ka rian zeidah a si, kan chungkhar in, kan Khrihfabu in, kan community in, kan pumpak in atu lio kan miphun caah zeidah kan tuahmi hi a si, zeitluk in dah ṭuanvo kan ngei ti kha va khaih in rak i khaih i tuah kan hau ko. Caan sau va sau sual selaw atu i kum 50 hrawng a simi hna hi cu rian zong nan ṭuan kho te ti lai lo cu, tangka zong nan thuh kho te ti lai lo. Cucaah cun kha hna pawl kha an khung cu za te lai i anmah kha si an a dihmi hna cu rian ṭha ṭha an ṭuan te lai. Sihmanhsehlaw anmah pawl nih nihin ni i nulepa nih nan ngeihmi lungthin put kha te lasinh kan te paholh in cun kha kha lungput kha an thi ah nan ronh khawh hna lo, an thluak ah nan ronh khawh hna lo sual i an chuknak laitlang philh deuh phun, tlaihchan deuh ti lo phun nih an um te sual si ahcun kan dothlennak kha kha nih khan tampi a tha zorter khawh caah mino hna pawl fale hna sinah hi kong tampi chimh hi tuhan zongah nan tuah cek ko lai nain a hrut nih a fim chim tiah tuhnu zongah hi raithlan awk ṭha hrimhrim lo ti kha van chim chih ka duh. Hi cu cu pahnih te cu siseh law hmailei ah caan ṭha Pathian nih a kan serpiak si le kan tong ṭhan te hna lai. A dongh tiang kan zohmi nan zapi cungah tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm, kan i lawm. Biacahnak ṭha zong si, lungput ṭha, thinlung ṭha zong si, a ṭha tuk. Tuzan ah a kan ngaimi nan dihlak cung zong kan i lawm. Cun kan chim voi hra cu comment zong kha phunphun khan nan vun tuah i Hakha CDF pawl nan nan lungthin put ṭha lo a kan ti na. Cu na kha na si zei zawn zei ciah ti zong cu nan vun chim lo ca khan kan i laklawh pah ngai e. A zei va si zong khan nan chimmi te nan chim ve ko nain kan ni nih cun zei dah si Hakha CDF kan dirpi mi cu ralhrang uknak kan tei hlan lo kan doh lai ti kha kan dirpi mi si ko timi te kha a karlak ah vun chim ta kan duh i cun atu kan vun chim bantukin caw sa duh deuh na vok sa duh deuh na na sa duh deuh na kei na cu sa paohpaoh cu ka duh dih ti hau. Mah ca cun minung kha sa paohpaoh a duh mi zong khan um kho men ti si kan hna duh mi lawng zong kan um kho men mah kan i lawh cio lo ca khan i theithiam ko hna sih. Dothlennak ca tu ah hin kan thazaang kan ruahnak kan thinlung dihlak a cu bu theng a kha theng ti kha tuak loin heh tiah i zuam cio hna seh ti kha donghnak le vun chim chap ka duh i cun atu i kan vun chim lengmang mi a cheukhat hna cu naite Thlantlang operation i a thimi hna kha thawng theih ah khan a thimi an um i thawng ṭha tuk si ti catial a hmangmi hna zong kan um cu nan thei lo cu a thei lomi tam tuk nan um lai. Asinain khakha bantuk pawl a herh lomi chim caan kha a si lo ca khan tampi kha kan hei chim rih lo ca khan si ko. Hei chim duhmi cu atu ah kan thih tikah a lungawimi kha kan um cu thi aa fahsak tukmi kan si kan nih Chinmi Laimi cu. I cu lio ah khan an thi an lo i kan i lawm. Thawngṭha tuk si ti rak ṭial ngammi zong khan rak um cu kan chim lo. Zei ruangah ral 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 doh lio si, ral doh lio si, dothlennak tuah lio si caah ti bantuk khan kan i fim cikcek ko cu. Hei chim duhmi cu bia hi a zawn le caan ti um. Bible ka vun chim ṭhan mi le tu tung chim tu nih ti chim ṭha hau le a poi ngai ya cun Henry zong nih Bible kong a chim bal bak lo kei ka chim lo ka lung cu ṭha lo e. Zeizong vialte kha a caan nih ngaih ca khan a caan lo i chim kha a herh lo caah vun chim lo cio kha si. E caan tampi ah nan lung aa laklawh mi zong um kho men sinatin a caan a dongh tiang te vun hngak rih ko thil ṭha chuak thluahmah ko lai timi te kha a vun chim kan duh. Hakha nih hin ralhrang kan doh a zei dangdang myone dang a zei CDF le a zei dangdang hriamtlai kan do lo timi ti tu kha cu kan theih piak ti kha vun chim duh tu hi kan u ubik nangmah nih a donghnak kan nih rungtlang he donghnak ah thlacamnak kan khar tawn ca khan awng zong kha lunglawm tein na lai a ṭha i na vun kan ṭhutpi khawh ca kan i lawm. Mipi a kan zohmi vialte zong kha kan i lawm dih. Mei ah comment nan kan pek mi zong kha kan hei in comment chim mi hna kha si kan thin zong hung lo criticize tuah mi kha kan hua hrimhrim lo timi te kha vun chim ka duh i vai ah ubik nangmah nih khan thlacamnak an khan kan dohthlennak kong a seh vun dak ta vun chim ta minute pakhat na duh ma Henry Henry kha a duh na vun duh ma? Tunai an cet pakhat nu nih ca ṭial mi kha feedback le criticism kha a fiang rua lo ka ti. A fiang lo ca. Criticism feedback a rel ro ka ti. Oh, a sullam kha an thei lo ca. Ai lei tu cun mak kha an comment kan rel ti hna lo ve bia rong bia long kha. Si. Ṭhathnemnak chimmi te kha kan ngai cang lai comment kha kan let ti hna lai lo timi tu kha. Kan dong lo kan cang hna lo. Criticism feedback salo timi kha. Si criticize le feedback kha dang e. Zei so bik nangmah caan ka vun pe thlacam nan na vun kan khar piak lai e. Thlacam dih hlan thlacam hlan deuh te na chim tan duh min cun minute a cheu in vun chim ta la cun thlacam na vun kan pe piak deh tiah. Sa vai vai kan ei ti lo thla tu cam hna si lo. Pathian Bawipa kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah Bawipa kannih Hakha CDF support team Lungtla Au Thawng nih Bawipa tuzan caan i kan chim kan relmi vialte Bawipa nangmah nih na kan umpi tlamtlinter thluachuah na pek lai caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Hi bantuk caan ṭha a kan petu zong nangmah na si. Culawng sunglaw Bawipa kan ralkap CDF CNA PDF nangmah nih na umpi hna i hriamtlai vialte tlangcung hriamtlai vialte siseh ralhrang a dotu vialte Bawipa nang nih na kan umpi ti kan hmuh i nikhat hnu nikhat teinak na kan pek na kan hmuhter Bawipa kan lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa nangmah duhning in Bawipa kannih nih kan tuah khawhmi le kan duhmi a um lo sihmanhsehlaw nangmah nih cun nangmah duhnak in zeizong vialte na tuah khawh timi Bawipa kan hmuh i kan in zumh i cuticun Bawipa hruai kan thiam lo doh kan thiam lo nangmah nih na theih sihmanhsehlaw kan leitang nangmah nih cun doh khawhnak le tei khawhnak na kan pek. Atu ah Bawipa pastor vialte si hna seh, hruaitu vialte si hna seh, Bawipa cozah rianṭuan si hna seh, ramleng um si hna seh, ramchung um si hna seh, Bawipa hmunkhat tein lung i rual khawhnak vialte zong nangmah nih hi vialte hi na kan pek i cuticun a rauh hlan ah mitphu kuttong in hi Min Aung Hlaing le a ralkap hi an uknak Bawipa na lakpiak hna lai. Mipi sinah Bawipa democracy a hmaanmi Kawlram zong na kan hmuhter ṭhan lai caah kan i lawm i na min kan thangṭhat. Bawipa kan i lawm tuk. Na sinah lunglawmh bia kan rak chim, kan nunnak kan caan, kan zong vialte nangmah ka chung ap ṭhan in le hmailei kan nunnak zong ah a kan umpi i thluachuah a kan pe i a kan zohkhenh zungzaltu nangmah na si ti kan theih i kan zumh i kan hna a ngam. Na sinah lunglawmh bia chim ṭhan in Jesuh min thlak cem Pa Pathian. Amen. Amen. Kan zohtu vialte kan i lawm tuk. Mangṭha dih u, chun ṭha dih u, zarhpi zan ah kan i tong ṭhan te hna lai.